Hey, abo ta un fan di cuminda italiano? Well, Wendy's ta introduci su bruschetta bacon chicken, obtenibel pa un tempo limita. Ay ay bruschetta, pan italiano cu su galiña crispy, yena cu saus cayente di pesto. Ay ay bruschetta, Applewood smoked bacon, fresh diced tomatoes, amore, tradicione, solamente na Wendy's. Pasa busca bo bruschetta bacon chicken na Wendy's pa un tempo limita. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo palma di man. Trempan, trempan, oh yeah. Corant digital mas grandi di Aruba, cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno y demas, lector nan ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion, cu ta combina bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo palma di man. Registra riba trempan.com y ricibi e corant via e-mail. Anochi mi ke keda papia cu bo, pero mi mester manera pa mi ebo. Well, ruman, busca bo hybrid basic plan na Setar. Ami tin mi hybrid, keda conecta cu Setar. Cu data y yamada, den un solo plan, keda chat pa bo fada. Bo hybrid, tur cos den un solo pakete. Y keda cla, cu Setar, cu Setar, cu Setar. Aruba, tur cos cu mi por bisa bo ta un bon bini awe den Enfoke. Nos ta a traves di Radio Boguia, 88.9, Facebook page tambe, etc. etc. Pero colega nos bay mesora, nos ta cu Prome Minister di Aruba, live for di BRA, Departamento di Rampenbureau. Rampenbureau. Rampe, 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 pura, pura. Ta bezig cu e setup nan back pa mañan por duna servicio sin interrupcion. Mester a baha tur e sistemanan, tin camindanan cu mester haci cierto trabounan pa e servicio por wordo duna. Pa loke ta scolnan, nos a bisa den prome instante cu nos ta cera scol djaweps y djabierna, pero no tin necesidad pa tin scolnan cera djabierna. Crisis team ta den contacto cu e schoolbestuurnan y e schoolbestuurnan mayoria di nan a indica cu nan por cuminsa trankilamente mañan y cu nan kier cuminsa tambe pasobra nan tin hopi trabou pendiente. Pues cu esaki nos a schaal af, nos ta bay back na normalidad. Awe ainda den sector publico tin cierto departamentonan cu ta bezig cu e set-up, otronan cu ta trahando desde trempan di mainta, pasobra nan ta parti di e ekiponan di calamidad. Y scolnan awe ainda ta cera, pero mañan scolnan ta habri back. Mi a bisa cu durante di e pasada aki di e mal tempo, nos a aplica e plan di orkan y nos a basa nos mes riba plan y riba e experiencia y conocemento di nos profesionalnan den ekipo di crisis. Mi ta kere e conclusion mas importante ta cu Aruba no a actua ni mucho apresura, ni mucho laat. Nos a actua na momento husto, cu medidanan husto cu mester a tuma na momento medidanan necesario. Claro, semper tin hende cu lo tabata kier a mira cu nos a tuma accion hopi mas prome, talbes tuma cierto medidanan hopi mas prome. Of tin otronan cu no tabata kier a mira ningun medida mes, y cu ta cuestiona pakico mester a bin cu medida. Logico, aki nada den e tema di crisis, di mas manera mayoria cos den bida, bo no por complace cu tur hende, pero importante ta cu nos a basa nos mes riba nos plan, nos a wordo guia den esaki door di National Hurricane Center, y ora nan a pone nos riba status di warning, bo por keda sinta un banda y no haci nada, nos mester a actua tambe di acuerdo cu esey, y mi ta haya cu Aruba a cumpli responsabelmente cu locual mester a wordo haci. Den e tereno di un preparacion pa un orkan, semper e conseho ta plan for the worst. Planifica pa lo peor. Pasobra te ora so, bo por sali gana di algo asina. Y nos a bisa, di djaluna caba, mi a wordo bisa, y m'a ripiti, cu djaranson 8 or e ta pasa mas cerca di nos isla. Y djaranson 8 or el a pasa mas cerca di nos isla. E mas cerca e ta 90 kilometer zuid y esey ta algo cu a yuda nos pa nos por a pasa door di e tempestad. Tambe ayera nan a informa nos cu pa 10 or di anochi e peor lo a pasa caba y esey mes ta locual cu a tuma lugar. E unico cos cu nos no por a predeci na e momento ey tabata ta cuanto daño lo a keda ocasiona pa e tempestad y cuanto tempo lo nos ta mester pa nos por a recupera di esaki. Pero awor aki nan pues nos sa, nos ta contento awe cu nos no ta lamenta y nos no tabata kier ta awe den e posicion di mester bisa comunidad di Aruba. Nos no a tuma akshon i paso nos no a spera, nos no a verwacht ku lo ta algu asina serio. Nos a tuma e prekoushonnan nesesario. Mi kier enfatisá tambe ku nos ta den temporada di orkan. El a kuminsá e luna akinan, el a duna nos un bon moisa prueba awor akinan na fin di e promé luna, pero e ta un temporada ku ta sigui te na novèmber i ta hopi importante pa nos tur ta prepará pa esaki. E tempu ta parse ku el a man'é, e mal tempu a parse ku el a man'é split nèt promé ku el a yega islanan Aruba, Boneiru i Kòrsou. E tempu mas malu, e parti mas malu di e tempu, manera Meteo a splika nos a pasa pa nòrt di e islanan i un parti a bai mas pa sùit den e teritorio di Venezuela. I mi ta kere, bèrdat, lokual ku direktor di DOW bisa i vários hende a bisa awe, nos ta realmente bendishoná. Mi ke gradisí tur integrante di e Crisis Team pa nan profeshonalismo, pa nan dedikashon, pa nan sakrifisio pa sirbi bou di sirkunstansianan hopi difísil. Un biaha mas e team a demostrá, i un team di nos propio profeshonalnan ku a demostrá di ta prepará pa esaki. Mi kier gradisí tambe e prensa ku un papel importante den esaki pa tene nos komunidat informá i pa tene nos tambe informá di lokual ku prensa mes ta mira. Mi kier gradisí en espesial Telearuba ku a práktikamente kampa aki denan pa por komuniká ku komunidat i esei ta algu hopi importante. Pero prinsipalmente mi kier gradisí henter komunidat di Aruba ku a akudí, a aseptá e yamada. Ayera despues di mèrdia kayanan tabata hopi bashí. Pueblo a, nos pueblo di Aruba a a mustra un komportashon síviko i hopi hopi responsabel i e pasenshi awe pa nos por start op bèk. Di trempan nos ekiponan ta riba kaminda pa perkurá ku ora abo subi kaminda bo no haya molèster ni di santo, ni di mata bentá riba kaminda, ni di awa. E trabounan ainda no ta kla, pero nos ta hasiendo nos máksimo esfuerso. I mi ke pidi pa nos keda alerta, pasobra manera Meiti a splika nos ku e tera saturá ku nos tin awor di awa, un poko yubia, un poko awasero por kousa molèster. I esei ta algu ku ta hopi importante pa nos tene kuenta kuné. Mi ta kere nos tin hopi di ta agradesido awe. I chis imaginá bo si nos lo a lanta awe ku un otro situashon, ku e islanan Aruba, Boneiru i Kòrsou a wòrdu asotá pa mal tempu. Pero nos no a lanta asina. Nos a lanta ku un sol ku ta bria i un energia enorme pa nos hiba e pais kinan padilanti. Mi ta gradesido, sumamente gradesido ku awor aki nan nos por laga e kapítulo aki trai lomba pa nos por sigui ku e rekuperashon ku nos pais ta aden. Pasobra e retonan ta grandi, nan ta sigui grandi, sin embargo Aruba a demostrá un biaha mas ku nos ta para pa e bienestar di e pais aki nan. Mi kier gradisí e komunidat di Aruba pa e atenshon, pa e pasenshi durante tur e rueda di prensanan aki i finalisá realmente ripitiendo Aruba ta bendishoná. Danki. Danki Prome Minister pa tur e declaracion. Na e momentonan aki nos ta pasa pa ronda di pregunta. Nos ta cuminsa. Esaki ta parti di e conferencia di prensa. Sandra, na kita bo trabou tambe? Awor ki vrolijk ku tur meno. Pero, pero, pero wa, wa, wak un portret aki di ayera. Amos skucha. Marco. Tambe un abogado Wicks riba locual tabata cu ya caba Ferreira den caredanan di cinco or tabata tin ya caba y cu awe seis or y mainta lo a bay business as usual y con bin tog sector publico no a adapta mesun lihe ya caba di ate ta hayando diferente preocupacion pa locual ta impuesto ta cera e aduana tambe anto esey ta tranca un poco e comercio. No, mi no a tuma nota di e declaracionnan. Nos tabata den reunion kinana, mester atende cu e crisis y tur loke ta trata e e e desaroyonan y e trabounan cu tin cu worde haci despues di esey. Mi ta kere, m'a splica e ayera, mi por splica un biaha mas. Den momento cu algo asina ta da bati na bo porta, anos como sector publico, prome cos cu nos ta haci, nos ta shut down, tin cu baha tur e sistemanan y nos ta pidi tur hende no bay ocasiona mas problema pa departamentonan manera DOW, Mester bai atendé un departamento di impuesto òf un departamento di asunto sosial paso e dak ta lèk òf paso tin sierto mankamentu. Na e momento ku pa e e e mesun tormenta òf un orkan òf un mal tempu pasa, DOW su prioridat ta Aruba en general i pa sektor komersial no tin molèster. Si DOW mester a keda sin bai kita mata for di kaminda pa bai wak kiko ta lèk den departamento di gobièrnu, ante e ora einan nos no ta yega ningun kaminda. Ke men e ta hopi importante pa pa subrayá ku nos tin dos ròl akinan. Nos tin un ròl pa Aruba en general i despues nos ta bai atendé nos mesun asuntunan interno di gobièrnu, departamentonan di gobièrnu. Tene kuenta tambe ku ta sistemanan ku ta kosta miónes. Nos tin in place sistema automatisa den diferente departamento di gobierno cu ora bo baha nan paso por bin un mal tempo, bon ke core riesgo cu waterschade ta afecta nan, ke mero bo baha nan e ta tarda pa bo subi nan bek. Por ehempel departamento di impuesto di awe mainta nan ta bezig caba y nan ta kere cu pa merdia nan ta cla cune, nan mester habri e ora por ehempel na e hulpbestuurskantoornan, na e MFA nan tambe pa hende por paga impuesto. Esei lo no a keda kla awe mainta, na e momento as we speak e no ta kla ainda. E ta keda kla den kurso di merdia, di ora pa mañan nan por habri pa duna servisio. Nos tin ku para pa duna e mihó servisio posibel. Tur nos departamentonan di gobièrnu awor aki nan ta trahando na set up bèk pa mañan por duna servisio. Esei ta esun di mas lihé ku nos por hasi. Minister President, nos a caba di pasa un crisis di tempo, tin un otro crisis ta brou pa locual ta e prijsnan di e tarifanan di utilidad. Awe web a saca un anuncio caba pa locual ta e aumento pendiente pa wak di coriente. Minister President tin un algo pa comunidad comparti riba esaki? Bon, a pesar que no ta e punto cu nos ta tratando, pero mi por duna bo si e prome reaccion di gobierno. Gobierno a wordo desagradablemente sorprendi pa e anuncio di web awe mainta sin cu a haya aprobacion di gobierno, mientras nos ta na mesa cu web y Elmar riba e tema aki. E no ta un secreto, mi mes a mencion'é varios biaha, cu nan a pidi pa hisa e tarifanan y nos a bisa nan cu nos ke mira di nan banda cierto trabounan wor haci. Nos ta na mesa cu nan, nos a sinta cu nan e siman ki prome cu nos a retract pa atende cu e crisis y e palabracionnan no ta cu awe nan ta sali anuncia algo asina. Pero e caso ta den man di Minister Glenn cu ta Minister di Energia, mientras ami ta atende kinan, e ta bezig ta atende esey y asina cu e tin algo mas di bisa e mes lo duna e comunicacion eynan. Tin algo di ber cu LNT, Minister President, esaki? So LNT lo a bisa cu nos lo a pasa LNT probablemente pa evita e prijsnan sigui aumenta, entre otro pa spar e gastonan di salario. Loke mi landsvrouw normeren topinkomens, mi no ta kere cu web ta bay haci algo asina paso un ley a pasa. No, mi no por specula riba esey. Danki, Minister President. Pero señora. Señora. Nos ta bay refresca bo memoria. Prepara e video, prepara e video, prepara e video. Pasobra koki bo tin ku mustra pueblo kon e señora aki tin un problema ku papia berdad. Ba tene ke Ba tene ke la kai bisa bo no. E ta kere ku Ellen Tape hunko. E no ta kere. Awor esaki ta e siman ki. E siman. Discurso nacional di Minister Presidente. E siman ki. Skucha kiko el a bisa pa evita ku prijs di awa i koriente ta subi. Skucha kiko el a bisa. E lei ke keda pasa ke men kada bia ta riba un gañamentu. Pero a teki pa bo Aruba. Kompania di gobièrnu, por ehèmpel web, Elmar, Setar, Serlimar, nan tin un tarea públiko i nan mester brinda e mihó servisio, balansá i mas efisiente posibel ku ménos gastu. No por ta asina ku nan ta hisa algun salario i p'esei mester hisa tarifanan i siudadanonan ta haya nan ta paga mas. P'esei desde ku mi a drenta den gobièrnu i mi a tuma nota di kiko algun direktor tabata gana, tin biaha dos òf tres òf kuatro biaha mas hopi ku un minister, mi a disidí di bin ku e Wever Croes Norm. Bo ta komprondé? Awor den e kaso di web, Ba kabi tuma nomber un direktor promé di yüni ka bin di Boneiru, un rubiano, ku a haña e Wever Croes Norm. Ke men na web bo no tin e problema ei. Pero bo a bisa ku mester baha salario den web ku Elmar pa evitá oumentá preis. Ata bo oumentá e preis? Bo a baha salario den Staten i bo a oumentá e preis. E rabo dje tormenta, e pueblo a lanta kuné klabá den su kurpa. Awe mainta, pasobra bosonan un bisa ningun hende. I bawa ku tira, awor la tira pa Glenber Cruz, no? Ta minister Glenber Cruz i minister Hasta energia. Glenber ta Su bisa meu ku un prijs. primo el a bente, el a bente bou bus. Hasta Glenber ta bisa ku prijs no ta subi, Patrick, poko dia ei. Sí. Awor prome ku mi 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 lubida no señora, awor i ba gradisi Telearuba, mi ta komprende ta bo boso kanal. Ya, balaga Andrew keda drumi den. Balaga Andrew keda drumi. Bo sigui drumi cada rato asina aki den den braka e kon ei, ta bolbe e koko e koko a pasa poko dia ta bolbe ripiti, Ta ta bolbe ripiti. Bo ta bai yori pa Facebook atrobe. Despues bo ta bolbe bai yori pa Facebook, no ki mi kabes ta hasi doló, buraka sali mi ariba. Skucha, señora bo bo ta un tiki mal agradesido si yo. Mi koleganan a para pa bo ayera entrevista bo, aunke bo no ta invita nos, pero nos a bin. Pasobra Telaruba so bo ta invita, binticuater ora bai, pone paraplu pa bo no muha, Pa bo smelt. pa bo cabey keda nechi. Anto e guy cu bo ta paga bodyguard mea bai den auto sende airco pa e no muha. Anto nos personal si, bo ta wak Elton ta carta painan pa e no muha, Theodor de Jong a pone. Nechi paraplu pa bo, anto en bes bo sali we gradisí bintikuater ora pa e kobertura ku nos a duna pa nos a keda mantené pueblo informá henter dia pasobra I si bo ke bo ta kompará tambe esun e kobertura di Telaruba, bo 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 planta kanal. ku bo san ta dominá i kompará esun di bintikuater ora. Bai wak nan. Pa bo chèk e views nan. Bai wak e. Nan no bai niun kaminda tòg, men bo tin muchu ku e kompará. Pero wak tur e transmishonnan. Pueblo a siguié riba 24 ora dot com. Pero bo bo ta bisa danki. Bo ta eh, paso claro Andrew ta bai hasi bo un pregunta manera Marco puntra bo, paso e no mag. Anos si no tin debe cu gobierno. Ke men nos tin motibo pa mantene pa keda cu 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 trata bo nechi of mester chupa. No no no, nos a bin pa hasi pregunta pa pueblo. Andrew ta Awe chupa, e ta chupa bai. Pero awe pueblo kier sa dicon prijs di awa y coriente a subi. Esey pueblo kier sa. I esaki nos no sper'é. Nos no a spera e koki di ayera pa awe. Parse ku ta e rabo di e Pero Speed, tormenta. aki ta henter famia ta bai muri aki. Paso minister presidente ka bisa ku web a aumenta e prijs sin permiso di gobierno. Esei la ka bisa. Ok, mi ke kere bo señora, No, no, no. pero bo sa ken ta president di web. Por ta bo konosé e señora. E yama Lati Wever. Cuñao. O cuñao. Si ku ta desayuná mainta na bo kas. Lati Wever, ruman di bo kasá Kenneth Wever. Lati Wever ta presidente di web. Aba pone! Bo mesun sua, ku ta esun kulpabel tambe by the way, ku no a hedge. Paso, awor bo a mira un propaganda di mep. Mep a primintí, prepar'é pa mi por favor, ku nan nan ta bai eliminá hedging. Ora ku Evelyn Wever Croes a bira minister president na 2017, e promé desishon ku el a tuma ta Hedge. prolongá hedge. Pasobra e no ta tin choice. Pero e tempu ei bo ta tin un Utilities Aruba NV ku hende ku tino, Hende drechi ku na hende kabes. ku sa, ku ta bisa bo pa preto riba blanko, señora, Si bo para hedging, e ta bai tin konsekuensia pa web. I preis di awa i koriente ta bai subi, abo ta bai paga e preis politiko. Bo ta tin hende ku sa di sifras. Bo ta tin hende ku ta manehá kompania, manehá institutonan finansiero. Anto nan a bisa bo, bo no por hasié. Anto bo a bai trae konseho di e hendenan ei ku despues bo a kita na mesun yanüari. I paga hopi Hopi plaka pa nan bai. Anto e hendenan ei bisa bo, bo no por eliminá hedging. E ora bo no a eliminé segun pa seis luna si por ta te un aña. Pero ora bo a pone bo gang di bo famia ku Lati Wever tuma over bira president di web, ante ora e ball game a cambia no. Señora di no, nos tin ku kumpli ku ku kampaña di mep. Kampaña di mep ta bisa nos tin ku eliminá hedging pa baha prijs di awa i koriente. Mi ke men kua skol bo sa bai? Unda bo sa studia? Unda? Pasobra segun bosnan hedging ta avp, anto nos tin ku kibr'é. No ruman, hedging ta un seguro ku tur kompania di mundu ta paga pa bo garantisá un solo preis. Un stabilidat ariba e preis di heavy fuel oil. Awor, e tin su risiko. E ta mes ku kasino. Si e preis subi, bo a koroná. Abo ta keda paga ménos. Si e preis baha, Bo ta keda un paga un prijs halto tok, pasobra bo a segura en un cierto prijs y ora e compania di seguro ta gana. Pero claro, e compania di seguro tambe ta den negoshi, en ta e perde semper. Awo tempo di Mike de Meza nan a hedge añas, ocho aña. Berdad un of dos aña, berdad nos a faya. Nos a faya den sentido di web a hedge un prijs, a resulta cu dado momento e prijs a baha bou di loke nos ta paga. Pero no ta gran cos tampoco. Pero Awo. tur tempo bo a gana. Awor bo disidí bo ta eliminá hedging, e ora bo ta den man di Dios. Awor el a subi 126%. Parse ku heavy fuel oil ta kuenta di 200 dòler. Tempu ayer nos ta pleita na kuarenta i piko dòler. Nos ta pleita ku otro, avp ku mep pa kuarenta i piko dòler. Awor ta riba 200 dòler. Awor bo ta komprendé den ki problema bo ta, I señora? boso no a hedge. Bo ta komprendé e koki nan ta yama nan karma polítiko. Speak your words nice and sweet. In case you have to swallow them. Pero pa pueblo no lubida, mira kiko nan a bisa bo di campaña. Scuche, mire. Esaki te, esaki te. Sa miho ku ken nan ta kampañá. I mi ta bisa boso di kurason, anos hamas ta primintí un pueblo lokual nos no por kumpli kuné. Anos no ta gañado organisá strukturalmente. Kosto di bida a oumentá, awa i koriente a subi. Solushon di mep. Baha prijs di awa i koriente. Eliminá hedging. Importá gasolin mas barata. Prioridat di mep, baha kosto di bida. Evelyn Wever Croes. Bo ta komprondé ku bosonan hiba un kampaña 100% di mentira? Glenbert, Evelyn, delasto un di boso, Xiomara, awor bo ta manda subi prijs di awa. Coriente ta kla cabo. E e anuncio ta bin anytime. Anytime bo sper'é tambe. Parce parce Elmar tin e press release kla pasobra nos tin nos hendenan den Elmar pero Glenbert Cruz himself a yama awe bisa nan want'é. Par'é! Pero Jus, bo por sigui want'é paso loke ku web a hasi awe ta ku Lati Wever realisa ku e ta persoonlijk aansprakelijk pa e maneho di web. Pasobra ta voorzitter ta di bord. I habia un director nobo, un Rubiano ku a bai for di web di Aruba, bai traha web Bonaire bin bek, ku sa di web i ku sa ku si e no move e tambe ta personalmente responsabel pa web bai bankarota, pasobra web no por sigui wanta e prijs di heavy fuel oil. Anto nan a hasié. I mi no ta kere ku Lati Wever a hasi koki sin Evelyn sa. Mi no ta kere. Evelyn sa tur kos, bro. Mi no ta kere. E ta bibi sa bo ka ta bian sa Awor bo ke bente riba Glenbert, ruman, Lati Wever ta bo bo cuñao, bo swa. Ta bisa mi ke Awor bo ke culpa Glenbert? Nah, come on. Mi ke men anos no ta pa defende Gembi. Paso Gembi, bo mes sa, e ke pen ta mucho amigo. Ki ora bo kier a firma? Riba napkins mi ta firma. Pero mi no ta kere Glenbert a bay di acuerdo pa aumenta prijs di awa Of anto sin ku nan a papia kuné promé. Mi ta sigur Lati Wever, president di web, tabatin kontakto ku gobièrnu na kas, na ofisina, na kokolishi, anto el a bai di akuerdo. Pero awor ta henter bo famia ta kulpabel. Glenbert ta bo primo, ta minister di energia. Abo ta minister president. Bo sua ta president Di web. Mira ki kon aki ora ku Coho, ku CFT, ku señora Van Huffelen skucha, nan ta kere ta chansa nos ta hasi. Nan no por imaginá ku gobièrnu ta asina friends and family. Pero ta esei ta e realidat di Aruba. Primo ku primo ku sua. E realidat di mep. Ta manehá yu utilidatnan na Aruba. Awor prijs di awa subi. Ken bo ke kulpa? Mike Eman? Mike de Meza? Ken bo ke kulpa? Putin? Kulpa un hende. Laga nos sa ken bo ke kulpa. Pero esaki ta bo. Esaki ta bo baby. Anto by the way, ku tur bo saludo ku ku danki na Telaruba. Pueblo ta ku nos. Ata pueblo manda bo un kod in comment mesora aki señora. Un señora Erla Alicia Tromp Cruz. Tele Aruba no a pasa nada. Dios gracia na 24 ora cu nos a tende algo. No ta fair ni netjes pa un Prome Ministro ta duna danki na Tele Aruba. Yama danki na 24 ora. Danki Speed y Patrick y team 24 ora dot com. Danki señora. Danki señora. Nos tin nos hendenan. Claro nos tin nos hendenan cu ta pendiente henter dia cu sa cu mi ke mento un team completo nos a tin riba caya ayera. Ayera ta bisa nos, nos prome cu Ora ku e koko su bira hot, bo sa? Durante dia, mainta, tur hende kumprando djes dos kipashi, e kon e pasobra awoki ariba braha e aanbod bo ta haya yei bendement di pan ku komestil pasobra tur hende prepara pasobra nan kere ku nan keda un siman sera den kas. A resulta ku esei no tabata e kaso, pero ki mi ke bisa ku nos nos a prepara completo. Nos team ta triba caya y tin hende ta app, bon ki ora basa cuminsa? Na final mi di presion no tin nada. No tin nada pasando. Poco awa ta fingi, awa ta cay aki, cay aya. Bo wak Aruba nan ta seco we, un par di plas di awa aki aya. Pasobra e ta e tera, ademas no tabata satura. Mene awa por a core bay, chupa bay trankil sin problema. Bo por a mira tur esei. Pero nos a tin tur kos prepará si. Nos a tin outo prepará, four by four prepará, nos a tin, nos a tin. Ku nos no mester a usa pasobra. Ku nos no mester a usa tampoko. Ke men, bo mesa, nos a tin outonan di, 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 di extreme, nos brother Checo Wernet a prepará su vehíkulonan four by four pa nos. Hasta e outo mi kasá ku ta su Mitsubishi Montero Sport tambe nos a kit'é for dje. El a rabia ku mi si, pero e di ku mi wak buska un otro outo bia pasobra mi mester di e outo mi kere ku kachónan. Mi di ku el produshi un dia no ta hasi nada. Pero asina mi a maya mi zundra, pero no ta nada. Pero esei te Aruba ke men. Nos ta prepará, nos a subi kaya, ta tin algun kos chikito, ta tin kas ku ta ta probablemente un tiki awaseru i grandi problema na Madiki. Brandweer a bai, 24 ora tabata presente. Ke men nos ta tei, pasobra nos tambe tin nos nos draaiboek di kalamidat. di hopi aña experiencia y nos a aplica esey mesora tambe pa pone nos wak e password nos a aplica esey mesora pa nos oyentenan, nos televidentenan, nos usuarionan. Nos ke gradici tambe Mimi Coleman ku a pone Bo Guia 88.9 disponibel. Nos a bai live tur e coberturanan ta pasa na radio tambe simultaneamente ku bo ta mira riba 24 ora y algun rato tambe Dutch Caribbean TV di Ramoncito Boy na na Boneiru tambe tabata bai den kadena ku nos pa asina mustra pueblo di Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten i Aruba lokual ta sosodiendo na Aruba. Danki Dios i den esei mi ta di akuerdo ku gobièrnu, nos ta bendishoná. Na final de la kuenta resultá ku nada no a pasa na ningun di e islanan, no ta tin e konsekuensia ku kisas a premirá. Lokual si mi a pone awe riba mi Facebook, awe tur hende ta haña falta di Mark Oduber. Anto ta bale la pena bisa awe, Aruba tin su meteorólogo studiá, sertifiká, segun mi el a asta promover pa dòktor na Universidat di Aruba, anto nos no ta us'é, nos tene na kas, nos a pag'é pa e keda kas, e no mag traha. Skucha, skucha, skucha. El a bisa ayera den konfiansa ku e koki ta gewoon un mal tempu. I ta p'esei den enfoke yera merdia nos a bisa bosnan, Chill, e koki no ta loke gobièrnu ta bisando. Nos a bisa bosnan, Rustig. Pasobra e ayera tardi mi a sali, mi ta tin un afsprak i mi a sali bai ku mi señora, e di ku mi ban den mi outo, den su outo ku ta un raf. Mi a bis'é, no, mi ta bai den mi outo ku ta un Camry. E di ku mi, pero Patrick, austero, bo outo ta plat. Mi a bis'é, pero Mili, nada ta bai pasa. E di, bo sta wak futuro? Mi a bis'é, skucha mama, promé ku Speed ku Patrick papia algo den enfoke, pasobra mi ta bisa bo ku nos esun di mas sabí tampoko, no? Pero nos ta rondoná nos mes ku hende hopi mas sabí ku nos, nos konseheronan ku ta duna nos informashon pa nos present'é na bo, ta hendenan ku nos ta konfia i ta hendenan hopi sabí. I Fetrenpan kaba na bisa nos, Hey, hey, ho, ho, guys! Lay down, e koki no ta manda e gobièrnu ta bayendo. I gobièrnu a hasi un show i no sa dikon gobièrnu a hasi show. Ruman. Pasobra na Den Haag nan tin problema. Ei na e tormenta ta. Ei na e tormenta ta, na BZK. Ku tambe nos tin wowo i orei den as we speak. Nos sa kiko ta pasando tur e siman ki. Ta p'esei mi a bisa ayera, e tormenta ta na Den Haag. Ante e mal tempu a skapa nos kinan. I e ta probechá di kada kos asina aki pa tapa ko. Pero bo a gaña, gaña hasi e tormenta mas grandi, pinta un situashon fatalista ku hombo Aruba, i den e kaso aki mi tin ku bisa ku Servicio i Departamento di Departamento Metrológiko di Aruba tampoko no a skor un punto ayera no. Tampoco no a score un punto. Paso, bos na, bos a critic, bos a kita Mark halef e trabou, esaki ta Ursel Arends, no? Ba kita Mark halef e trabou, ba gaña bel lag'e bin traha un dia, bole mand'e cas. Bole bis'e no bai cas. Anto, pa bo pone, pa bo paga un consultant bin di Kòrsou, si ku mi meneer ta pensioná, e meneer a bin papia un dia, el a lastra den common, e bin mas. El a manda un mucha hòmber yòn, pa e bin duna Pronóstiko di tempu. Awo e mucha hòmber ei kisas ta bon studiá den asuntu di servisio meteorológiko, mi no sa, mi no konosé. Pero su public speaking sí, hermano, bo tin bo tin bai un lès. Yama Mark Benson duna bo lès. Yama Mark Benson dens, e ta duna kurso di public speaking. Pero bo tin ku bai ku un, na hulandes ta bisa met spoed. Awo hende ta bisa, sí, pero e por yuda, ta duna un chèns. Tende, si bo no por hasi e trabou ei, no hasié, kla. Manda bo kore un papel, skibié. That's it. Pero bosnan a pronostiká, Aruba ta bai haña, e meneer di Kòrsou ei, Bakmeijer, Aruba ta bai haña entre 30 ku 40 milimeter di awa. Ruman, mustra nos na unda e awa ei ta. Unda e awa ku bo a pronostiká ta. Awor, na su defensa, Na su defensa, National Hurricane Center di Miami tambe a pronostica meun ko. Tambe a pronostica yen di kos. Pero na defensa di National Hurricane Center di Miami, nan a keda menciona ke koki ta un disturbio. I awe te awo, segun bo wak mainta anto, Ainda ta un disturbio, ainda ta horkan, ainda ta tormenta. Nan ta kere ku yegando Nicaragua i a banda, bai ama ariba, E por bira algo. ku den weekend pa djalun djamas e por bira algo. Pero te awor ta awaseru ta, disturbio. Pero aki, dor di meteo. Bos nan a hinga gobierno den un baina. Dewe bai claba porta aki, bin cu plywood aya. Y el a bisa cu mañan tur hende mester bai traha, que mi cora kita plywood, si no e trahadornan di di Cocolishi. Cocolishi no por drenta. Sa mi nos por drenta, nos por bin traha. Paso ba ser porta mi empresa. Ba pega plywood. Nan a pone plywood, nan a pone kico, minister presidente a core sali cera scol dos dia, manda ambtenaar cas dos dia, den pa hañe ta cambia ultimo fecha pa paga prijs di number, pa paga belasting riba number di auto. Aruba den rep error y den esey abogado Ronnie Wicks y mi tin cu duna un credito na mi colega Sharina Henriquez di Caribisch Netwerk. El a den un di conferencia di prensa na Cocolishi ainda el a puntra mi empres a base di ki ley bo ta tumando decisionnan aki. Mi empres di si como minister president e calamiteitenverordening e di pero ki calamidad? No tin calamidad, no tin un horcan si pero tin un mal tempo. Ken di? So nos ta mirando tin un disturbio, disturbio ke men poko awasero. A base di kiko bo ta sera negoshi? A base di kiko bo ta bisa bo ta bin ku un shelter in place kaminda polis por detene bo si bo ta riba kaya despues di tal ora? Negoshinan tin ku sera, pèrdè sèn den fin di luna. Aeropuerto boso kier a sera, danki Dios Jurgen Benschop ku tin hopi eksperiencia. Jurgen di, No, no, kina no. Ami den wega ni. Pasobra bon, aeropuerto di Aruba ta traha serka serka ku meteo. Nan ta mira kiko ta disturbio, kita awaser. Tur, tur avion a yega bai trankil. Dos avion, tres avion anochi, KLM segun mi ku SL, SLM di, di, di Surinam segun mi nan a delay pa un dia. Pero nan a manka poko servisio si, pasobra ke koki si seis or shelter in place ku avion kone e, e transporte, tur ko, tur hende Taxinan mester a pera sen. Ke men un mal pronóstiko di meteo a hinka henter e pais ki den un problema, pero gobierno, e abogado bis'é, bo no tin base legal pa loke bo a hasi. Bo ta fout bezig, bo ta ilegal bezig. Bo ta tumando medidanan di horkan pa un awasero. Ate dicho hecho Ronnie Wicks a rason. By the way, pabien, el a siña ayera tanta ayera tambe. Abogado Ronnie Wicks. El a rason. El a rason y awe, un rato pasá, e organisacion di comerciantenan di comercio, ATIA, a emití un, un relato di prensa y Marco tabata presente pa entrevistá nan tambe, Herrick Henriquez. El a bisa, Gobierno mester bira mas productivo. Ata sector priva ta traha awe. Awe binticuatro ora ta draai normal. Tur cos ta normal. Nan mester a Tur negocio a habri we. Si tin mal tempo, e ora mainta bo ta lanta den Bo ta conferencia, anuncia. bo dice, ey, tene aki, e situacion aki tur hende por wak kiko ta. Nos a cera. Nos no por sigui. Pero bo por bay cera gobierno dos dia. Y kora bon, ora bo cera gobierno, bo ta manca sector Bo ta priva. manca comercio. Pasobra comercio, bo bay douane importa nada, bo paga un co, bo bay belasting. Dor ku gobièrnu ta será, hopi bia notarionan ta bira sera, bankonan ta ku sera, pasobra bo no por hasi transakshon. Ke men bo mester pensa hopi, awor mi no sa si tur e kulpa aki mester bai riba medio ku a duna un pronóstiko di Cracker Jack òf minister presidente tabata muchu lihé, pasobra e ta bou preshon di Hulanda, di BZK, pasobra e tin su rapòrt onvoldoende. Ke esaki ta na Hulanda kaba. Esaki ta sper'é siman ki otro siman. Anto el a kuminsá hunga panik futbòl. Kuminsá hunga panik futbòl, kuminsá skòp gol sin mira den kua pal di gol e ta mand'é. Anto kuminsá hasi tuma desishonnan deskabeyá i desishonnan demasiado drástiko ku konsekuensia finansiero ekonómiko pa henter e pais. No ta tin mester. Pero Lo hecho, hecho está. Nos por yora, nos por zundra, nos por culpa un hende, nos no ta pa culpa hende, pasobra manera mi a bisa na defensa di meteo, National Hurricane Center tambe a bisa mi un cos. Tambe a pinta un fatalismo e total, islanan ABC, ta diesnuebe trinta i tres a tin e ultimo horcan na Aruba, otro be nos ta bai haña un hit. E unico hit cu nos a haña, National Hurricane Center no ta di e awa di e mal tempo, sino ta e horcan Webb. Einan si nos hay un het, awe mei ta trempan. Pero ruman, ami ta puntra unda e fraccion di mep cu semper ta bati su stoel? Shailili, bo ta na bida? Hendrik Tevreden, unda bo ta? Dakota, Berlies! Dakota bo t'ey? Comision, Comision di Energia, boso nan sa of boso no sa? Bo dicon boso no ta yama reunion urgente awo? Paso esey ta castiga e pueblo. Un tin un persconferencia di mep awe. Yama un copurado. Bin ki nan, nos tin un stoel pa bo aki. Bin sinta aki, Shailene. Sinbergüenza boso ta. Ora ta kombiní boso nan, ta politik boso ta hasi, boso no ta para ku e pueblo nunka. Shailene, abo, ni tevreden, ni Setty Yarzagaray, ni tevreden, ni Berlies. Ken mas tin den? Nan ta ni konosí, imaginá bo. Bo sa ni nan nòmber. Vallejo! E ta rankando djente. E ta drùk bezig. Bo sa ku gobièrnu a pusha pueblo aki mainta trempan ora ku sol a sali, tur hende a lanta ku un kos den nan kurpa ora nan bai wak lugá ta un oumento di awa. Bo Ku sa? 60 por, mi, mira un. Niun hende tabata sa. Mira un gráfiko ku bo manda bo aki pa bo mira. Den pasado, den pasado, oumento di preis di awa ku koriente ta bai man den man ku diálogo ku sindikatonan. Awor no! Ruman, e e e supuesto tormenta pasa, mainta bo a lanta, pam! Den bo kurpa. Lei wak ki ora, ki ora nan mand'é? Lei mi check. Trempan, pero mientras bo ta check, di sero pa tres, sero pa tres kubiko meter di awa, tarifa ta kuater 55. Entrante promé di juli 2022, entrante otro mañan, e ta bira shete 25. Ke men, di kuater florin ku 55 sèn, e ta bai na shete florin ku 25 sèn, ku ta un oumento di 59%. Ok? Di kuater pa seis kubiko meter di awa, tabata kuater 55, e ta shete 25 awor, 59%. Di shete pa 12 kubiko meter, e tabata 6,25, awor el a bira 7,25, ku ta un oumento di 16%. I e tarifa di 13 pa 20, 13 pa 20 kubiko meter, òf meter kubiko, ta djes, tabata 11,25, awor el a bira 11 florin. I esei ta un redukshon di 2%. Pero si bo pone nan huntu, nan a hunga bon wega. Paso e e ultimo biaha ku a adaptá preis di awa na Aruba ta presisamente dies aña pasá, 2012. Presisamente dies aña pasá. Pero e tempu ei nan a bin ku sinku bracket. Sero pa tres meter kúbiko, kuater pa seis meter kúbiko, shete pa 12 meter kúbiko, 13 pa 20 meter kúbiko i mas 20 meter kúbiko òf mas. Nan a bin ku kuater bracket. Awor, abo lo puntra mi, dikon tantu bracket? Awor, laga mi splika bo. Laga mi splika e tremendo Glenbert Croes aki ku ta minister di Energia i minister president Evelyn Wever-Croes cu ta Prome Ministro y tabata Minister di Energia, pero e ta sa cu esaki ta bin el a pas'é pa su primo Gamby. Pero e tempo ei el a bin cu un dialogo social. Un dialogo social caminda tur hende ta presente den dje. Tur hende. Ora mi bisa bo tur hende, ta un acuerdo firma protocol van de op 7 tot en met 10 augustus 2012 gehouden sociale dialoog over het water en energiebeleid. Den dje a participa werkgeversorganisaties ATIA, AHATA, San Nicolas Business Association, Kamer voor Koophandel, KVK, i tambe e werknemersorganisaties, esta sindikatonan, einan nos ta papia di FTA, di SEPA, di SADA, di SIMBA, di STT, di Seitar, di SIMAR, di dosente i maestro di skol, di ABV, di trahadónan di hospital, di SIWA, SIWA ta web, i di UEA, ku ta Elmar. Alsmede door de organisaties ATSA, ku ta di Timeshare Association, i opa, ku ta di nos adultonan mayor, nos penshonadonan, di ambtenaren. Nan a reuní de en eerder gehouden sessies op 16 mei 1 en 28 juli en de sessie van 7 tot en met 10 augustus 2012 alle betrekking hebbende op het water en energiebeleid van Aruba. Anto Pa nan no bisa despues ku nos, pasobra aki mi ke menshona nomber. E protokòl ki ta firmá pa Minister President Mike Eman, Minister di di Finansas, Komunikashon, Utilidat i Energia Mike de Meza, e ta firmá pa werk Jane Braafhart pa FTA, pa sindikato FTA, Edmundo Marlin pa SEPA, e ta firmá pa señora Sharina Hernandez di SADA, e ta firmá pa David Rosa di Simba, e ta firmá pa Rutlin Cruz di SIWA, e ta firmá pa David Cruz di SIMAR. Kobi Geerman di UEA. E ta firmá pa Gina Maduro di ABV. E ta firmá pa Richard Kelly di STT. E ta firmá pa Ronnie van Trigt di ATIA. Ainda te ta manehá ATIA si. E ta firmá pa M. Quant di San Nicolas Business Association. E ta firmá pa MJ Mahawat Khan. Ken mi meneer ki ta riba? Meneer ku tin lugar di kosi. Si, lugar di Barcadera. Si, Heru Bieu. E, e, mi ta kòrda e nòmber for kabes. Pero Mahawat Khan a firma pa Kamer van Koophandel i James Happel, Jim Happel, a firma pa AHATA. Jan van Nes a firma pa ATSA i Paul van Niel, Paul van Niel ta meneer di Mariska, bo ta kòrda? Paul van Niel, tata di specialista van Niel, a firma pa opa. Esaki tabata un dialogo social. Anto awe un sindicalista ta message mi trempan trempan y ta bisa mi Patrick, bo no por anuncia aumento di prijs di awa dia 30 di juni e ta bay na vigor prome di juli. Ta abuso. Den un dia ke men bo por haci nada. Dictadura. Esaki ta un dictadura. Sin papia cu sindicato, sin papia cu ATIA y ATIA ta keto, mi tende nada di ATIA. Ronnie bo tey? Pasobra Ronnie e tempo bo firma. Awor ainda bo ta maneha ATIA? Bo tin nada di bisa riba e koki? Ahata. Señora Tisa Lasort, bosan ta ok ku e aumento di awa aki pa e hotelnan? Di anochi pa mainta? Di anochi pa mainta, e forma aki, boso ta di akuerdo kuné? E sindikatonan, Sada, Simar, Sepa, tur hende ta keto. Boso ta ok? Boso ta ok? Of ta ta Patrick ku Speed so tin ku hunga oposishon kinan? Paso tur hende ta keto. Tu hende zundra nos, pero si nos no bisa nada, niun hende ta bisa nada y nos ta haña prijs di aumento di 59% di prijs di awa. Mi amigonan na Elmar ta bisa mi nan press release ta cla, pero Glenbert ta bisa nan want'é. Pero e ta bin, e ta bin, e ta bin. Kere mi. Y mi ke bisa bo un ko tambe, poko dia bay Staten e ley di AZV, caminda eigen bijdrage tin cu drenta na vigor mañan dia prome di juli. Keto. El a pasa Staten, Staten no bisa nada. Minister President a bisa ku si e no tin, si e no ta inkluí un, un, ke el a bisa? Un valruimte of ta un, un pa hendenan ku no por bai paga, un vangnet, esei ta e palabra. Si no tin un vangnet, Tur esei el a bisa. e no ta pas'é. Pero en pared tampoko. Mi ntende ku nan a kambia lei. Ke men el a pasa parlamento dos siman ter inzage y awor mester ta entra na vigor mañan. Entrante mañan tur hende tin cu paga pa cori pa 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 cierto suma pa pa busca remedi, paga pa bay dokter, paga pa bay specialista, paga na eerste hulp. Pero tur hende ta keto. M'a puntra un hende cu ta supose sa e di cu mi bon dia. Mester warda awe. Si e drenta na vigor mañan, tin dos pa tres luna ainda pa e keda introdusí. Nos ta wardando. Nos ta wardando, pero promé di yüli e eigen bijdrage di AZV tin ku drenta na vigor. Promé di yüli gobièrnu ta oumentá awa. Promé di yüli koriente tambe tin ku tin ku sali, tin ku tin ku anunsi'é Pero segun mi, nos amigo Iroskin na Elmar tin su Anthony. Anthony Iroskin tin su dede riba sèn, pero Gamby tin su man wantá. Pero Anthony, si bo no primi sènt i Elmar bai den rood, bo ta persoonlijk aansprakelijk. I no laga Ton Royer ni utilities purba manehá bo, pasobra Ton ta bin i bai ku gobièrnu. Abo tin ku kuida bo pan. Meskos ki gai nobo di di web e di ku nan aki nan no. Lati Wever bos ta maneha. No pero e ta mete mas. El a bai kaba? Aha. E director di Te web? aki un aña e por bin bek. Ablief? Nan di ku mi te aki un aña e por bin bek. Asina nan a bisa mi. Ken? Un hen un E hen. director di web? No, e e Lati. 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 Ku e ta for di web. Anto El a sali for di un bord? aña e por bin bek. Asina nan ta bisa mi. Hende den web a kabi app mi. Nan di ku mi. Lati ta out? Out, Pero lati a keda sin hedge. Ku bo a sali awor, pasobra ku a bira kayente lati, bo bo you can run, but you can't hide man. You cannot hide. Ta bo kòl. Pero e ta bisi. I nos a bisa aki rato, ora e gobièrnu aki bai, ta bin un otro gobièrnu, nan ta bai investigá tur e kon aki no. Anto p'esei mi ta bisa direktornan, no laga nan usa bo Paso bo ta keda personalmente responsabel. Ya. Awor wak esaki, awor bo sa ken ta rabia? Ken? Monche. El a rabia? El di, ay caray! Aha. Wak su post. El a swing? Sí, el a da un swing. E di, ay caray! Bo ta hacía mucho bon si speech. Ah? Wow. Paso un ta wak monchi di un swing. E tin un swing. E ta mane salserin. Un ta paso, un ta paso bo tin yu ke men bo ta homber. Ke men pa bo sa. Paso mi conoce hende ku pero tambe tin yu. Pero anyhow. E, e, pero wak, wak e post homber. E di, e di. Web a hasi un anuncio awe sin aprobacion o bendicion di gobierno. Ay caray! Verdad, Pascal? Ay caray! E nada saca swing, no? Edmond Cruz, oh. Ay caray! Ando kibo ke hasi oh? Kibo ke hasi? Mi ke wak bo hasi algo. Bisa Andy bo ruman. Lolo di awa bo ta ruman. Bisa. Edmond, bo ta un loli awa di Santa Cruz. Bisa bo ruman bai kita director di web anto no. Bisa bo ruman Andy bai kita Lati Wever. Kita president di web si por. Bo por cana faginame. Foi e bo radio cana bai zuid. Ay Bo ta yega na caray. Kai Lati pariba di di Rowiginis. E name Lati ta biba. E cas dilanti Rowiginis. Rui, e nan dilanti Rui Ginis bai su kas. Ora toma su pick, si su pick up doble cabina blanco tey, e o sea, te nan para, e tey. Bai bis'é pakiko lo aumenta e prijs sin puntra bo promé, Edmond. E. Pero bo ta bis'é, ay caray! Ya bo sa. Con mucho swing, como salserin. Ey, e hendenan aki ta payaso. Nan meta, ruman, boso ta kere web ta bai aumenta prijs sin puntra gobierno promé. Boso tin tur boso hendenan den boord. Ta ken bo kere ta den boord di web? Ta hendenan di di avp? Ta hendenan di mep? Ta boso hendenan? Laga nos ban check un rato un quick scan aki Aruba Chamber. Mi wak den pura ken ta e hendenan manda pa controla web? Ken ta e hendenan di gobierno den web? Esun ku tin ku supervisa web. Anto ken ta nan ta pasobra gobierno ta nombra e board, gobierno ta doño di utilities, utilities ta doño di web. Anto e ora di utilities ta pone su hendenan iden pa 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 controla. Anto den e caso aki tabata lati, bo sa laga mi check den por akinan pa nos no bisa un cos cu no ta berdad. Pasobra ora nos papia manera mi a bisa bo. Nos ta bisa kos kompleto. Segun mi e ta wat. Bañ'e? Kon yami file speed? Kiko? E ta puntrando bo den banda ei. No. Kita ta ku bo ta papia ruman? Segun mi ta web e ta, pero segun mi nan ta nan ta skibi e otro. Water en energie. Pero mientras nos ta buskando pa nos haña e nomber, poko tempo mi ta tene, pero tin biaha nan ta kambiando. P'esei mi tin miedo di. Menciona nomber di hende cu no ta. Den e bord? Cu no ta den e bord mas. Pasobra awor e Spiritu bisa cu e homber sali, cu por ta e homber sali berdad. Anto tur esey nos por, nos por verifica. Bo ta comprende? Pero awoki, laat mi wak, e ta poni, ma como e ta poko di ma wak ya. E ta vereniging no, Nos ta buscando hunto cu bo aki. Si bo a ña prome cu mi, manda mi, paso mi ta buscando e e e e Kamer van Koophandel di web. Pa nos por mira ken ta ken den web. Paso mester tin hende responsabel, no? Awor gobierno ta bisa, y mi ta kere nos amigo Monche Edmond Croes ta vocero di gobierno, su su ruman, e tin un ruman ta minister, e tin e otro ruman ta ta wòrdu paga seis shete mil florin pa bisa bon tardi, bon nochi. Aha, e, e, Paso si e no bisa nos ken ta papia, nos lo no sa. Ta e tin ku bisa. Si e no bisa ku ta Evelyn Evelyn papia, Wever Croes, nos no sa. Nos niun no konosé Evelyn Wever Croes. Ke menda danki na Sandra ku tur, ablief? La chica del circo, a te doy grandi Pascal. Ok, no, mi mester di web, di web, tin un di web mes. E ta utilities, si un di web. Water en energiebedrijf Aruba dat ta. Si, e ta water en energie, pero nan tin un manera di skibié, anto tin ora e ta. Di un kobe. Awor mi a pone water kinan, bañ'e? E vereniging no. Ate, abou, Javier pa nos mira aki. Premier kinan, anto pa nos ya den banda nan, pero pone suave esaki aki pa mi por lesa, pasobra kora bon, hende grandi mi ta, no, 47 aña mi ta bai hasi. Ate, no ta ainda. Esaki ta woki? Esaki ta wo. Esaki ta awe. Esaki ta live riba Kamer van Koophandel. Serapio Jacinto Jacinto Wever. Wever. Esei ta lati. E ta Ki su posicion ta directeur. Ainda nan kite. Ke men ainda na Kamer van Koophandel da Lati Wever ta director di web. E ori su tras ta bin Alfredo Antonio Koolman. Tambe ta director. Ke men web tin dos director awe na Kamer van Koophandel. Despues ta bin Filomeno Esteban Ignovio Ignovio Maduro. Segun mi esaki ta Shonno Maduro. No. Sí, ta den web Anda, y el tur mar. caminda ta sua. Tur caminda, 3000 florin. Tur Shonno, caminda. amo ochenta y pico aña. Tur caminda, te pio cu Hendrik. 3000 florin di den cada un. Segun mi 3000 ta e voorzitter, e tra e miembronan ta 2000. Ruman, anto wak esaki. Goswino Adolfo Oduber, Gos Oduber, primo di minister president, ta commissaris. Joseph David Semeler, commissaris, ami conoce, ta haña kila drenta 21 di januari, ta awor kila cambia. Pierre Vitales Greu. Pierre Vitales Greu, commissaris, ken wak di el a drenta? Tambe el a drenta Tampoco di. 21, augustus 21. Tin mas? Awel, esaki ta e nombernan, Pierre Greu, Joseph Semeler, sigui bai pa mi. Sigui bai, sigui bai. Gos Oduber, bo sa kora Gos Oduber di Grupo Betico? Gos, Shonno Maduro, meneer di skol, meneer di mao, Shonno Maduro. E ta den Elmar, e ta den, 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 den. Esaki ta e bord y Lati Wever ta, tabata president, awor ta pone kinan como directeur. Segun mi tin di nan ta drumi na Saba. Nan ta asina grandi nan? Ruman, Shonno, ami conoce bieu caba, awor ki tin ochenta y pico aña mi ta kere. E ta toca mina. Mas bo chupa, e ta chupa pisa, brother. Awel, ruman, esey ta e hendenan ku a aument'é. Nan ta e bord responsabel ku gobièrnu ta pone pa nan kontrolá web pa gobièrnu. Ke men nos ta menshona nan nòmber pasobra minister president di Ku ta nan ku web a oumentá preis sin permiso di gobièrnu. Awel. Ay caray, tamba bisa. Nan a aument'é sin avisá gobièrnu. Ay caray! El a bisa wor ei ariba su Facebook. E lolo di awa di Santa Cruz, e rey di lolonan di awa, Edmond Cruz, e di nan a aumentá prijs di awa sin notifiká gobièrnu. Ay caray! Awel, ay caray, bai hasi algo, bai kita Lati Wever como president. Lati Wever ta president di web a aumentá prijs di awa ku 59%. Anto nos ta puntra gobièrnu, Kiko bo tin hasi awor? Kiko? Ta bo hendenan di den? E meneer Alfredo Koolman ku bo sa kabi nombra komo direktor, ta awor bo sa nombr'é. Awoki den yüni si mi ta kiboká. Magina bo ku ainda na Kamer voor Kopenhagen nan no a kita nòmber di Lati Wever komo direktor. Hasié bèk voorzitter. Ainda ta direktor. Ke men wèp tin dos direktor, nan ta konfia Koolman kisas, nan ta bin nobo. Awèl nan a bòlter ko i nan a perkurá awoki ku preis di awa ta subi mañan promé di yüli, sin ku gobièrnu a sinta negoshá i a dialogá ni ku sindikato, ni ku gremionan komersial, ni ku organisashonnan. E hòmber tin 76 aña. Shete seis? Shon no. Shon no? Sí. Pasobra e ta yòn ainda, ora e mester mas puesto den gobièrnu. Te men shon no tin penshun di meneer di skol. Uno. E tin. Penshun di Aruba Huis. El a bai Aruba Huis tambe. Bon, entrada den cosa, e ta, e ta Shon no? directeur. A bai tin di, e dus di APFA tambe, tin penshun di ambtenaar. E tin 2000 euro pa luna ke ta haña di Elmar. Nan mester a adaptá for di lugá pa e por a subi pasobra. Un tempu e tabata direktor di Elmar tambe. Nan a nombra direktor rato. Keme el a kobra salario di, el a kobra salario di direktor i di president. I despues awo un ta basta, e plaka no a yeg'é. Nan a dun'é 2000 florin mas pa e bai sinta den bor di web tambe. Awel shon no, ku tur e 2000, 2000, 2000, 2000, ku ku tur e penshun riba penshun ku penshun riba penshun, bo a faya bo pueblo shon no. Bo a faya bo gobierno, paso bo a laga nan aumenta e prijs di awa sin gobierno sa aparentemente. Ah, scucha aki, scucha aki. Sin gobierno sa. Wara Roman, José Semeleer ta ex griffier. E ta traha. Ah, ta José Semeleer sa? Ah, José. Ta coordinador di minister president. Ta ruman di Kenneth, casá di Evelyn. Pero José ta traha como coordinador di Mempress. Awel, pa bo sa. Ex griffier. Ke men coordinador di minister president tambe ta den board di web. Anto minister president no sa? No sa. Ke men Josie, bo no a bis'é? E e! Dikon tur hende ta keda gaña riba pobre minister president asina aki, mi ta duele di dje. E no sa ku awa, prijs di awa subi. Magina bo, e no sa. I Gembi, bo ta na tino of bo ta wayabá? Bo si tin ministerraad. Un ta tin ministerraad, Gembi? Bo ta sa ku abo ta minister di utilidat o minister di energia. Bo ta sa ku nan a oumentá prijs ku 59%? Awor Glenbert mi tin un notisia pa bo. Pero ey, no bisa hende no. Skuch'é want'é pa bo mes. E pueblo aki no a vota pa Alfredo Koolman. E no a vota pa Lati Wever. E no a vota tampoco pa Jossy Semeleer, nos gran amigo di Parlamento. E no a vota pa Shon No Maduro. El a vota pa bo. Anto ora e pueblo aki mester castiga p'e aumento di awa y coriente cu ta bin aki rato, un ta Shon No nan di castiga ni Alfredo ni Lati. Nan ta grandi caba. Shon No di mai ta cana, Lati ta tum'é rustig. Bo wak di la firma, ta kiko la bisa na hulandes? Era AC, pero no bisa. CWR. Pero no bisa Cruz, Wever en Ruiz. CWR. En bes di bisa CWR, pasobra na na e skol, e tiki skol ku nos a bai na La Salle College, esei ku meneer Mikey Laclay, bo ta p'e den bobo, bo ta puntr'é. El a siña nos Engels, a maya juffrouw Maduro. A Segun mi a juffrouw Dunlock. A maya Glenda Maduro, ta mi juffrouw di Engels. Si, si, juffrouw Glenda. Señora. Blanco asina aki. Den boek, nos ta haya English. Abo ta haya English for Dummies? No, nos ta haya Ingles di Inglaterra. Juist. Ke men si nos Ingles ta malo, bo tin un bai seki juffrouw Glenda Maduro. E duna nos les. Hopi aña pasa. Pero esun ku la duna nos ta bisa. Esun, e les ku nos a haya na La Salle College ta bisa bo ku. A, W, C, of. W na Ingles ta W. W. Esei nan siña nos na La Salle College. Si juffrouw Glenda Maduro siña mi robes, e ora ami ta papiando robes na radio. Pero mi no por magina ku un homber ku a maneha Napa, ku ku Kiko, ku ta maneha web, ku mi kono shen trahadó, ku ta president di board i director, ke e ta asina sabí ku nan no por haña un otro hende pa director. Ke e mesmo voorzitter ta bira directeur. Anto el a bisa, Sí, we are. En bes di bisa CWR. Pero bo mester a bisa niun kos. Bo mester a bisa enan di Eagle LNG ku ta bo ruman, bo swa, bo kuñá ta minister president. Anto nan tambe ta doño di e bufete di abogado Cruz Wever, Wever, bo tambe bo fam ta Wever, en Ruiz. Ku boso ta koroná. Pero bon ker a bisa dilanti ko, pero e gainan ei ta na kabes di web. Ke men ora ku awe, prijs di awa ta subi ku 59%, by the way, web un ke papia. E vocero di web a manda bisa nos no tin un komentario. Ke men nos ta manda bo un press release, mand'é kompleto, ta koe gai ta bisa na Kòrsou? Kompleto! Anto nos no ta papia derover tampoko. Minister president un ta gusta 24 ora, ni ku nos pone paraplu p'e, e no ta stima nos tòg. Paso el a kere ku nos di papia kuné riba e lèk di awa ku kai ayera mientras ku el a pronostika horkan di kategoria sinku. Anto e ora el a kere ku ta esei nos di puntr'é, Ruman, bintikuater ora t'ei pa e pueblo. Ke men nos ei puntr'é riba e oumento di preis di awa. E di, Eh, aunke ku esaki no ta e tópiko, klaro. Ke men mañan, mañan por ehèmpel. Klaro. Por ehèmpel mañan. Pedro ta doño su mercado, ami ta trahadó. Mi ta cambia prijs di tur comestibles. Anto ora bo yega saca Pedro bisa bo. Mi no sa. Ami no sa. Ami no sa di nada. No, ta trahadó a cambi'é. Bo a comprende? Bo ta comprende que ami ta coy cob, mi ta baha prijs, subi prijs, si, pero e prijs a hopi halto. Di con bo a his'é? Ami no sa. Mi sa nada e no sa. Abo ta doño negoshi. Nada, nada, nada e no sa. Persona, nos ta bay tin entrevista un rato, pasobra ta cona importante pa bo tende. E ariba e asuntu di awa i koriente, pero ayera. Nos ke puntra un hende ku sa. Nos a yama un hende ku sa. Paso si I ku tabata envolví den pasado. Paso si e no sa, e ora niun hende un sa. Ora ku den pasado preis di awa baha ku 30%. E ta tei. E ta tei. Bo komo ne? E ku su koleganan a traha duru. Sindikatonan tabata na mesa huntu ku nan. Tur esei a pasa. Awor Aruba. Nan ta dusidí, nan ta disidí, nan wara un tormenta pasa pa mainta bo haye klabá den bo kurba, do wèp ta bisa bo hoki tambe, anos no ta duna nada. Dikon? Kiko bo sinti skondi? Dikon direkteur Koolman, Meneer Koolman! Ba kabi yega. Papia no! Sali papia ruman, sali papia. Ba kabi yega, ta abo ta responsabel ho. Bo ta bai haya gaño di bintikuater ora ta bushi mikrofon riba bo i si bo keda ketu ta pió pa bo. Nos ta kore bo tras tur kaminda, pasobra asina nos ta traha. Nos ta den e style di chupa chupa, ke kone. Warda bo manda press release ora bo haña bo gana. No, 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 nos ta bin busk'é. I si nos bai seka vosé, seka Asha, nos ta pusi mikrofon riba dje tambe. I si bo no papia tambe ta bira meskos. I si nos mester bai bo kas, nos ta bai bo kas, meneer Koolman. Bo tin un responsabilidat ku e pueblo aki. Bo tin ku sali. E awa ku bo ta bende i ku a oumentá ta pa ful Aruba. Ke men. Un ta pa hende avp so, hende mep so. Ful Aruba ta bai oumento. Bo tin ku respondé. Un hende mester para p'e. Un hende den web mester bisa dikon e prijs a subi. Un hende den web mester bisa ku nos no a hedge. Esei ta e kos. Esei ta e kos. Nos tin ku bisa ku bo sa kiko? Dor ku mep ta na mando i segun mep avp a kometé un eror di hedge, p'esei nos no a hedge i awe nos a hañ'é. Nos tin ku oumentá e preis ku 59% i aki rato nan ta bai anunsiá e preis di koriente. Pero nan ke keda ketu. Nan ke keda ketu manera no ta un desaroyo mundial. No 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 no. Tur aña tur dékada ta tin desaroyo mundial. I tur e último añanan dékadanan bou di nos amigo Jossy Laclay. Director. Nos ta tin OJ Boekhout. Nos ta tin ruman di Otmar Oduber. Tambe ta director, Oduber. Tur! Tur ta director di web. No tin problema aki toch? Pasobra tur hende ta hedge. Ta normal. Pero boso ta sabí, asina sabí, Ku bo sa disidí, no, nos no ta hedge, paso mane ko ku Merka, mane ko ku unda nos ta kumpra e heavy fuel oil ta wòri ku Aruba. Mira ki e tiki heavy fuel oil ku nos ta usa ta insignifikante den e kantidat ku nan ta usa na otro paisnan ku tin ku ta paisnan mas grandi. Anos ta un isla di 100,000 habitante. Ke men nos no ta den un posishon di volumen, un posishon di un volumen di merkado ku nos nos ta un player importante ku nan tin ku tene kuenta ku nos. Un ta pa Colombia nan ta kumprando heavy fuel oil, ta pa Aruba, un isla. Si nos si nos tabata mas ruman ku nos ta kumpra huntu ku Boneiru, Kòrsou, ku Sint Maarten kumpra huntu, kisas nos tin un un tiki mas bulk, kisas nos por pidi mihó preis. Pero awoki nos no ta den e situashon ei. Pa nos ta masha hopi heavy fuel oil nos ta usa, pero pa un hende ku ta bin di manera e hòmber ku nos tin papia kuné ku ta bin di refineria, bin di hendenan ku sa di e materia, Anteori a nos ta insignificante, so nos ta chikito den volumen. Kòrda bon, nos bisiña ta Colombia, bisiña ta Venezuela. Nan ta usa miyones y miyones y miyones di baril di heavy fuel oil. Anos ta un isla. Pero, ruman, esei ta mas importante, pasobra akinan e propagandanan di binticuater ora no ta gehedge. Si nos no pas'é, nan no ta pag'é. Ke be anos tin ku pasa propaganda, pasa gobierno ta gusta nos. Ta manera otro televishonnan, ke otro medianan bo ta wak yin propaganda di gobierno. Aki nan no ta ni invitá nos, pero nos ta manera aroseros. Nos ta yega fiesta sin invitashon. Anto steal the show tambe. Pa nan ta, i pone paraplu pa nan muha, pa nan kabei. Anke ku mi tin ku defende minister president, en ta biba den Kapsalon manera minister di finansa, pa mi ta keda kondusi dusi as en por a sali yera. Ta bati nos ku medida, gasolin, kiko, komestibel bira karo i shon ke tu bai den su auto karo. En ta entrega e auto, 150 mil euro na bo mesa, duro duro. Mi ta kere pa bo paga 150 mil florin pa e auto, e auto mester por a saka poko. Kon kon ta bisa flapper ayera den e supuesto mal tempu gobierno pronostica? Pero shownan, ban un rato, ban ban come un rato pasobra Red Fish ta warda bo oriki pasa saboria un cuminda na Red Fish ariba Sasaki 280 6666 ta e numero di telefon of Aroneis Food Express den Lifeng tambe bo cuminda ta wordo saca bo dilanti cu dies florin bo tin bo tayo di cuminda Wendy's tin su salada, su baked potato, Su combonan Wendy's ta warda bo ora aki y tambe tin su galiña hasá. E The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Yama nan 280 diesinco diesinco, nan ta kla pa sirbi bo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines cu ta warda bo cu su calco crioyo, calco crioyo no, calco a la parrilla. Sabroso! Bai awor aki na Kowloon. Nan ta warda riba bo cu su fried rice tambe. Yega, yega, yega! Anto Eden Garden Coffee House Ta keda na Piedra Plat, bin bishita nos un rato, for mainta tren pan, un dushi kofi, ah, un dushi kofi sabroso, e e kofi colombiano Amor Perfecto, e for mainta ku bo desayuno, bo por lunch, trankilo, masha sabroso mesa tardi dal bo kofi, tene un reunion, kombersa un rato, i pasa un rato dushi aya na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Subway, awor aki bo wrap, bo sandwich i bo sop ta warda riba bo na un di e Subwaynan, eat fresh, eat healthy. Tur kamindanan tei rònt di nos isla. Kafé Marilí, kuminda krioyo, kumindanan rubiano, 583 1889. I no lubidá riba Marina Pirata, ku awe ta habrí den oranan djatardi pa bo saboriá bo kuminda na Marina Pirata, bo dinner i Loteria di Aruba! Ambo! Ma mira hendenan a sali trempan bai buska nan loto awe kaba. Ma mira hendenan ta buskando nan loto trempan pasobra awe tin loto di dia i probechá! Kumpra bo loto i Marichi Prenten nan tei pa bo tambe Marichi Prenten ta warda ariba bo Marichi Prenten pa prent bo shirtnan pa bo e kantidat ku bo ke esun ku bo ke Marichi Prenten ta prente pa bo tambe Kushina di Tuku Kushina di Tuku ta keda na Bubali si nan tin nan kuminda te ku dos or nan lunch tei pa bo esei ta Kushina di Tuku kòrda pasa un ratu den purá yama hasi bo pedido na Kushina di Tuku ku ta warda riba bo awe nan tin pa bo awe nan tin pa bo. Pork chop den forno, sabroso, pork chop den forno, kore yega, kore yega, kore yega. Sopi di rabo di baka ku funchi, grouper filet den sous krioyo, balchi piská den sous krioyo, bakalau, garlic shrimp, sweet and sour shrimp, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, pia galiña hasá, tur esaki nos tin pa bo na kushina di Tuku. Yega, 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 nos ta ei pa bo. Anto tambe e Sha Wheels and More ta kla pa tend bo glas di auto y tambe nos ta tend glas di auto, nos ta cambia covernan di bo stuurwiel, nos tin cover, seat cover tambe pa cuida bo asientonan of laga un cover den style pa bo auto lanta su su tipo un tiki mas. 737 3939 Nos mes tin busca e auto, nos ta tend glas di oficina tambe. E grandinan adulto pensioná tambe ta haya extra descuento cerca nos. Nos tin set di cover, di seat cover pa 175 florin. Ya e ora bo ta cuida bo asientonan di auto tambe. Tambe Bingo Aruba ta corda bo cu djadomingo awo tin bingo atrobe. Si, djadomingo awo tin bingo, bingo, bingo Aruba. Y Balashi tapa cora. E cerbes nacional semper ta baha bon. Cas di mi Chepe, cas di nos grandinan, 586 20 41. Pasa un rato wak cas di mi Chepa. Papia cu e hendenan. I hasi kasi mi che pa bo ogar ku un kuido profeshonal ku hendenan diplomá, ku bon kuminda, un bon nutrishon. Anto tambe shownan Sizzle ta keda na Gloria. I nan bo por saboreá bo lunch awor aki. Pasa un rato na Sizzle i nan ta warda ariba bo aya na Sizzle na Gloria. Saboreá bo kuminda, bo appetizer, etcetera, etcetera. Antmar Manpower ta buskando hende pa traha. Bo ke traha? Awel bin traha ku nos. Antmar Manpower mester hende purá pa traha. Nan tin hendenan mester cook, mester dishwasher y housekeeping. Vacaturanan ta habrí na Antmar Manpower Services. Mester cook, dishwasher, housekeeping. Yama nos awo, WhatsApp nos 594 1340 si bo no tin trabou, nos tin trabou pa bo shownan. Yega serka nos. Y tambe mi kier a bisa bo cu si bo ta un hende mohe bo mester di suplemento pa controla e menopausa, bo hormonanan etc. Pasobra nan no ta balansa, awel Giannis Nutrition Center tin esaki pa bo. Tambe bo ta haya tambe pa hende homber pa controla bo prostat etc. Tambe tin suplemento p'e. Pasa esaki cu nos amigo Alex Cruz y e ta warda bo pa asina yuda bo cu tur loke abo tin mester na suplemento y tin e pop-up store tambe na Lindy Boutique. Eco Gas Tin un servisio di gas, bòter di gas, tres'é drive thru, nos ta pone un on pa bo, nos ta saka esun bashí, bo ta pag'é na bentana i no tin problema. 592 7292 ta e number di telefon. Si bo mester tambe gasnan komersial, nos ta instalá e tanki, nos meta yena, etcetera, etcetera. Tur esei nos tin pa bo. I e luna di yüni, awe ta e último dia, probechá, awe ta e último dia pa bo buska bo airco, pasobra e luna di yüni di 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 Airtec Ta luna di dia di tata pa nan. Nan no ta celebra un dia, nan ta celebra full luna. Y cu ganga riba prijs di airconan inverter. Anto p'esey mi ta bisa bo, probecha awo, pasobra awe ta ultimo dia, ultimo dia, pa bo cumpra bo airco inverter aya na Airtec. Asina ta, nan ta warda bo, nan ta warda bo. Vanguard ta ofrece servicionan profesional di accounting, payroll, belasting y human resources consulting. Vanguard su administracion ta boek tur e datonan di bo compania, Ta monitoreá bo transakshonnan pa konsehá bo tur luna. Bo ta risibí bo rapòrt finansiero ku bo wòrdu presentá na banko. Vanguard konhuntamente ku un belastingadvokat ta asistí su klientenan ku belasting personal di nan kompania. I naturalmente si bo tin kualke pregunta, bo por WhatsApp nan libremente 560 6196 òf 565 7750. Ya bo sa. I Blossoms tambe ta habrí awe di sinkor pa diesor. Sinkor pa diesor nos ta habrí, 586 3388, 586 3388. Nan ta deliver tambe. Nan tin nan kumindanan sabroso ta warda ariba bo. Un seis sinku ta e number di Forenses. Bo dal bo vehíkulo riba kaminda, yama un seis sinku i nan ta bin dokumentá tur kos i e proseso via bo seguro ta kana mas rápido pa drecha bo vehíkulo. Smart System Security tin alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Yama nan awe, 588 4259, i nan ta bin hasi un quotation i asina abo biba trankil ku bo sistema di seguridat di alarma i kamera pa bo kas i bo negoshi. A to Z! Homber hende aki tabata ta druk druk yudando tur hende. 741 48 dies, 741 48 dies, A to Z ta drecha dak, kita dak, pone dak, Tur kos ku tin di aber ku dak i tur tipo di dak. Nos ta handle, drecha, nos ta profesionalnan. Atco Heavy Equipment, decadanan dunando servicio na e pueblo. Nan tin truck pa lasta container, nan tin chubato pa rosa tereno, nan tin baki pa hiba tur sushi bai cune, laga e tereno limpi limpi pa bo. Esey ta parti di servicio di Atco Heavy Equipment, cu semper ta e compania local cla pa duna servicio na e comunidad di Aruba. Anto, bo a corda tambe riba e Fast Ticketing Branch? Sí, Fast Ticketing Branch ku tambe ta ei pa bo pa bende bo e ticket, e kontakto humano. Bo ta bin serka nos, nos ofisina, nos ta bende bo bo ticket ora bo ta bin biaha. Nada di online ka kone ei. Nos ta duna bo e servisio. Nos ta bende bo ticket pa bai kualke parti mundu saliendo for di Aruba. Nos tin tremendo servisio. Bo ta bai serka Mayo, Bo ta yega serka dje, e ta yuda bo masha nechi me, servisio masha kariñoso i tur esnan ku ta traha aya na Fast Ticketing Branch ta duna bo un servisio tremendo. Bo ta kai sinti nan i nan ta kla pa yuda bo. CarQuest, Bo mester piesa pa bo outo, bo mester service bo outo, bo mester wiper, bo mester tapijt pa bo outo, pito pa bo outo, bombiyo, CarQuest ta pieda plat ta warda riba bo. Pasa na CarQuest Nan ta ei pa bo libremente. Nos ta bai kontinuá ku mas informe, Aruba. Nos tin hopi informe pa bo. Nos tin ku nos tin ku bisa bo tambe so in the meantime ku bo pasa e bo no hechi propaganda nan nos mester pasa nan e e nan a informa nos i a keda nos si puntra un persona ku sa pero loke nos a komprondé ta tin un reunion awor aki ku direktiva di Elmar. Nan sa kon pa anunsiá i ya nos a kuminsá manda nos reporteronan kaba pa bai para drumi fo paso Boso no ta bai sali anuncia e koki manera ladron di anochi, manera ku wea pasia e seis or, shete or di mainta, manera skondi. Anto no ta papia, no sa di nada. Nos tin para pa nos wak ken ta esun ku ta tumando e desishon awoki di koriente. Oke? Señor Iroskin, Prepara bo. Koi bo faha, mare duru. Bo auto 8508. Faha bo lomba, anto bo ta sali konfronta e pueblo aki. Aki tin ku di press release. Aki ta microfoon nos ta pusha bo boca pa pueblo por scucha bo bisa con bo ta bay manca e pueblo aki. Sin miedo. Cara bon. Cara bon. Cara bon ken a tuma bo na trabou ke men bo no por bisa mucho duro. Pero prome cu Anthony y Roskin bisa. Prome cu esey pasa Pedro, bo ta pasa un rato pasobra ta tin un team basta activo yudando Cruz Cora ayera y ta stand by. E potretnan ta ey. Check ABC pa mi. ABC Tours, ABC Tours ayera tabata pendiente y a pone nan personal disponibel cu nan vehiculo pa asina personal di Cruz Cora por a yuda si algo por sucede, si e tormenta por a presenta. Etcetera etcetera pa nan por a move, awel ABC Tours a pone nan autonan disponibel pa asina e e e e personal di Cruz Cora por ta tin nan vehiculo pa por a move bay tur caminda. Nan a pone chauffeur, nan a pone nan vehiculo y nos ta. Segun mi Marriott tambe usa nan. A usa nan tambe. Mobilisa empleadonan pa yega Marriott pa traha. Hopi bon. ABC Tours un pluim pa bosonan e trabou cu bosonan ta haci. Boluntario tambe na momentonan di situacionnan manera un mal tempo. Calamidad. Ey, bo sa cu Smaak tambe ta preparando pa tin eleccion, no? Sí, tin si eleccion. Nos, am, nos amigo den bord, pa bay den bord. 4 di juli e ta. Awo pa ken bo tin Smaak vota? Nos tin yen, nos tin yen amigo cu ta bayendo pa presidente aki. Awo, ta un voto tin ki nan, ke men nos no sa. Pero ta e miembronan den bord mes lo tin cu bay vota. Y e ta caranan conoci, ta carnavalistanan, nan ta bisa de pura cepa. Anto e new board pa musica ta Inky Richardson, esei ta Lady K, tempo di Musical Time. Inky Richardson, ta bo hendenan di pariba no? Si, San Nicolas. Inky Richardson. Otro hende di pariba aki tambe bo conoce bon, Geraldine Buckley. Ta nos hendenan, Cher. Tambe ta di San Nicolas, ta mam, yu muhe di e señora di floristeria. Koe me? Bertha Flower Shop. Pero tambe hopi aña Geraldine den koe carnaval, den tempo di coastal, tur bien abou. Kathleen Green, bo conoce? Mi conoce. Kathleen Green y Kiala Kok. Mi ta kere ta familia Kok nan di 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 Chicho Kok nan iba. Kiala Kok? Mi ta kere, mi ta kere. Mi no conoce. Esei di di smak? Di musica. Musica. Di músika. Anto pa gruponan uní, dus gruponan di karnaval, ta partisipá Edelis Nicolaas. Edelis Nicolaas segun mi ta yu di Verushka Cruz. Bo konosé, no ta trapa bo segun mi. E, no sé hendenan di RDA. Edelis Nicolaas, yu di Verushka. Edelis tambe tin grupo di karnaval. Sharisa Kamperveen, tambe ta pa gruponan uní. Clarissa Arindel, bo ta kòrda ei? Oke. Clarissa Arrindell tambe ta bai pa Gruponan Uní. Anto Darren van Ommeren. E ta bai presidente? Nan tur, no, nan, nan, nan ta den board. Anto e grupo aki tin ku bai vota pa president. Anto miembronan independiente ta Javier van der Biezen, Zuleika Willems. Segun mi sa kinan ta gobierno ta pone nan. I segun mi ta Directie Cultuur. Elekshon pa bestuur tuma lugar Djaluna awor, kuater di juli, lo eligi president i sekretaria nobo. Tesorera lo tin un aña mas pa bai. Ta ken ta tesorero awo? Nan bisa ken ta tesorero. Tesorero ta bai un aña mas, pero den e nòmbernan ku nos a bisa bo aki, nan ta bai skohe un president i un sekretaris. I segun mi ta nan ku nan meti voto pa otro. Anto parse ku e e e faboritonan kaya ta papia ta Geraldine Buckley ku Darren van Ommeren. Asina kaya ta papia faboritonan pa bira president di smaak. Pero laga nos por mira, Kiala Kok ta e tesorero awor aki. E ta bai un aña mas komo tesorero. Ban wak kon kos ta Ban wak kon kos ta bai. Pero Shonan, tene aki. Bai buska boso pan ku beleg, etcetera, pasobra Mas mañan di ainda, sko- mañan di skol. Ruman. Mañan di skol. Ruman, e pueblo aki, imagina bo, ami por haña pan ayer. Imagina. Mi no por haña pan, pasobra mi a bai buska e lat. Bon, lat, Sin koretari. E chines dilanti mi kas di, No tin pan, mi yama nan bin trese pan, no trese pan pa mi. M'a bisa, pero kon pan? E di, Pan kaba tur hende a kumpra pan. Aba a keda sin pan. Awor ta danki Dios, paso awe yaya trese pan, paso e tin pan pa henter un pueblo. O yaya, yaya traha pan boyo, ke mi obliga ta kere pa mañan djabièrnè mi mester pan pan boyo di yaya, paso ta mira ki hende Tur ki e kumpra. pan a keda pega kuné. Hende a kumpra pan, mane koko mundo ta bai kaba. Nan a kumpra sak. Cu di rol di papel wc. Ami ta cu mi no por mira e link entre horcan cu papel wc. Ruman, awel e covid tampoco bo por a mir'é, pero tur hende ora A covid cumpra a bin, tur papel hende wc. papel wc a caba na Aruba. Ami ta cu di ki. Covid a duna grip. But anyway, ban papia di e cu e awa cu balagando na mitad, no? Pa el mar por aumenta prijs, ta dos cos tin cu sucede. Entre e dos cos ta sucediendo awor aki. E prome ta cu web tin cu aumenta e prijs cu ta bende Elmar Coriente. Si mi informacion ta corecto, awor aki web ta bende Elmar 23 cent pa cada, como te conté? Kilowatt. 23 cent pa per kilowatt. Elmar tuma e coriente di web, mand'é na Kamai pa speed. Esei su trabou, distribucion. Tum'é 23 cent, E ta pone diesdos sèn riba dje, anto e ta manda e kas speed. E diesdos sèn ei ta mara na lei, en bo mishi kuné. Esei ta su margen di Elmar. Ke mehor e kilowatt uur ta bira 35 sèn si mi ta bisando bo e korekto. E úniko forma ku Elmar por oumentá su tarifa ta si web oumentá esun p'e. Ke men e 23 sèn ei si web subié, E tambe tin ku subié. E diesdos sèn e no mag mishi kuné. E bintitres sèn sí. Pero Elmar mester haña goedkeuring i aprobashon di su aandeelhouder ku ta Ton Royer, ku ta direkteur di Utilities Aruba NV. Ke men Ton tambe nos tin ku buska. Mi ta spera Ton tei. So si Ton ta afó, e ora nos tin ku yawa. Pero si Ton tei, nos tin. Nos mi mi pasa nos mas manda potret di di ora ki auto di Almar tur hende ta para na dos tres dia na na utilities kiko ta keda pasando? Esaki. E kon aki. Ke men minister president please bo no por bin bisa como no sa bo sa ken ta Ton Royer? Ton Royer ta casá di e ex reina di carnaval cu ta cana rond di bo como bo PR Joali Cruz Ton ta su casá. Ta p'esei Ton a haña trabou. Kiba kere? Ton a studia pa pa manehá webcam mar? No! Pasobra ta kasá di Joali, el a haña trabou. Friends and family. P'esei, p'esei Ton a haña e trabou na utilities i awor Ton ba kere ku bo trabou ta fásil, no? Ba kere ta plaka so, bo di kobra, kore outo nèchi, biaha. No, Ton! Abo tin pa bai firma e aumento aki pa pueblo. Anto pueblo ta bai mira ken ta Ton Royer. Pasobra nos tin pone bo potret, nos ta bin entrevista bo pa abo splica pueblo dicon bo no a laga web hatch. So abo ta verantwoordelijk, abo ta director, doño di web cu Elmar den representacion di Land Aruba. Ke men ba drumi den luz berde, ba tuma un posicion politico pa kere ah no awor m'a corona. Bo no a tene cuenta cu awoki Evelyn loke el a caba di haci awor a laba su man y di ami ta bay tuma e mi ta bay tuma e sla politico. El a bente riba Gambi. Awor Gambi tambe mi conoce e ta bay sali bisa eso dicon ta ama trobe ta utilities a duna ok paso web tin cu bay bisa ken. a dun'é aprobashon p'e oumentá preis? Evelyn ta bisa no ta gobièrnu. Pero un hende mester a bisa e direktor di web, nobo nobo ka bira direktor, un hende mester a bisa ta oké pa bo bira direktor di web tòg? Un hende duna oké. Awo e Ton Royer ki ta votadó, kampañadó di minister president, ata e potret, esei ta Ton. Esei ta Ton Royer. E ta directeur di Utilities. Nan ta den reunion mi kisa awoki amigo. Pa aumento di prijs di coriente. Segun mi bo tin cu drumi fo. Ton, e edificio cu AP traha laga pa bo pa bo sinta. E edificio tres piso ei. Un tapa trahe. Yega pa yega hañeta. Frank Hoevers ta laga e cla pa bo. Anto awo bo tin cu bai coge bo pen. Anto bo tin cu bai firma pa aumenta coriente di henter e pueblo aki. Anto yori nos ta bai bisa e pueblo Ku ta e ton ki a firm'é, e ton ku ta votadó, kampañadó di Evelyn Wever Croes. Pa ora ku Minister President sali awe nochi bisa, Ami no sa di nada. Nan a oumentá koriente sin puntra mi. A teki. Ta ken a pone? Abo. Taba pone Ton Royer den funshon tòg? Ta bo hòmber di konfiansa, meskor bo pone bo swa lati, meskor bo pone bo otro swa, pasobra ta e kasá ku e otro ruman di Kenneth. Kenneth, kuantu ruman mas bo tin ku kuantu mannan ta kasá? Pasobra Josie tambe un trabou pa esta kasá ku ruman di Kenneth. Ke men ta henter e famia ta hinká den utilidatnan. Ke men no bin bisa wo, Minister President, ah no mi no sa di nada. Bo tin ku tuma e konsekuensia polítiko di bo desishon di oumento di preis di awo ki ta awa i koriente ta den reunion awor aki pasobra nan sa kon pa bendé. Nan sa kon pa bendé. I bo a ripará un diferensia spi e e e speech nashonal di Minister President, e diskurso nashonal, ta e agensia di publisidat a skibi su speech p'e. El a tira su speech masha bunita ku background music, bo mester pa e kos bai suave pa hende mir'é. Anto awe ora ku Marco hasi e pregunta na bra en tata tin e agensia di publisidat banda dje pa hasi seña kuné bis'é no no papia nada no papia nada baha bo stem subi bo stem. Andrew nan a manda. Nan a laga Andrew e di ku Andrew drumi den awel el a drumi ayer anochi Andrew bisa kiba papia anto e ora su arogansia sali no mi no sa di nada ta ta mester check un rato ku Glembert pasobra e ta ministro di energia ah no ke mi a abunsa bo sua no a konta bo. Ah, ok. Ton Royer no a informa Joali na cas, bis'é, Ey, Dushi, mi, Dushi, bisa Eva mi ta bai subi prijs di awa y coriente. Bo por bis'é pa mi? Mi ke men, boso ke bin hunga wega cu nos? Net nos cu conoce bosnan bon bon, cu conoce tur e weganan aki. Un decision asina pisá. Ta bai ministerraad porque yes. Un desishon pa oumentá preis di awa i koriente ta riba mesa di Konseho di Ministro. Bo sa ki bo sin ku hasi? Manera kai Kòrsou a bisa, Kana bai Santana. Boso mes. Renio, señor de mesa, felis merdia. Konta nos kiko ta kiko pasobra. Nos a invitá bo pasobra abo ta un hòmber ku sa di kon aki bo a pasa dor di nan i abo por konfirmá pa nos. I abo sin primintí boso a baha preis di awa i koriente. Abo por konfirmá pa nos si web por oumentá Prijs di awa sin cu gobierno sa. Entonces esey ta loke Minister Presidente a bisa. Bon tardi Spies, bon tardi Patrick. Patrick, na momento cu web aumenta of baha prijs di awa cu coriente, pasobra na fin di dia ta web ta produci coriente y e ta produci awa potabel. E ta informa no solamente su aandeelhouder, cu ta utilities, e ta informa su Raad van Commissaris tambe. Y e Raad van Commissaris di utilities tambe ta wordo informa Y sigur sigur e minister cu ta encarga cu energia ta wordo informa, no solamente via un phone call, pero por escrito tambe. E minister ta hasta haya e publicacion cu mester bay den corant, den medionan social. Ke men si tin un gobernante ta bisa ke no tabata sa, ta gaña ta gaña. Y sigur sigur prome minister tambe ta wordo notifica. E ta wordo notifica y manera bo a bisa cu esaki ta bira un punto, esaki ta prome ke wordo aumenta. E ta bira un punto di notificacion y discusion den un ministerraad. Paso e efectonan cu un prijs, un aumento di awa cu coriente tin riba pais Aruba ta uno grandi. Na momento cu e prijs di awa, pero tambe di coriente aumenta, bo ta mira esaki ta refleha den tur productonan riba mercado. Dus, ora e Prome Minister bisa cu e no tabata sa, no ta berdad. E tabata sa algun lunas caba. Paso algun lunas atras caba, web a manda un carta pa Elmar indicando Elmar cu e prijs di electricidad lo mester wordo aumenta. Te e cifranan ta core entre un 30 pa 40 por ciento algun lunas atras caba. Aumento? Si. Jesus. Algun lunes atras. Si bo ke riba un manera responsabel bai akapará e oumento internashonal ku tin, anto e mester a oument'é kaba. Gobièrnu tabata sa i Promé Minister tambe tabata sa. Un ta por nada a wanta e preis. Pasó e instrukshon ei riba Elmar ku web a bin for di ariba, anto esei ta nifiká for di gobièrnu. Si e gobièrnu a yama nan direkto òf nan a hasié via utilities, pasobra normal e e ladder of command ta for di e ministersnan pa ku utilities, utilities pa ku web ku Elmar. Kemendi ora Evelyn bisa ku e no tabata sa, ta gaña ta gaña un bes mas. Manera nos ta bisa bo no por gar'é ta bisa e bèrdat. Esaki ta un engaño flagrante. Pero ironia di bida ta, esaki netamente ta e persona ku ta bisa ku E no ta involukrá su mes den desishonnan di kompania, pero awe bo por a skuch'é ta bisa ku e ta inakseptabel ku web ta oumentá e preis sin ku gobièrnu sa, sin ku e sa. Ke men tin involukrashon direkto for di gobièrnu den e kompanianan di utilidat. Dus ora bo skucha Promé Minister Evelyn Wever-Croes papia, e no sa mas kiko pa bisa, pasobra un momento e ta bisa un kos, e ta bira kontradisí su mes atrobe i despues e ta gaña bo den bo kara. E ta un lástima ku gobernantenan aki ta gaña e pueblo paso nan tabata sa, nan tabata sa i tin instrukshon riba Elmar tambe, tur e dianan aki tambe, pa purba di no oumentá e preis di koriente. Ya kaba dor di instrukshon ku a bin for di ariba, for di gobièrnu pa ku Utilities web ku Elmar, ya kaba nan a pone web den un situashon finansiero difísil, a kome mas ku sinkuenta miyon kaba di reservanan di web ku web tin pa ehekutá su proyektonan, hasi su trabounan, tur e proyektonan ku e tin ku hasi. Ke men, hendenan aki ta gobernando riba un manera iresponsabel, dunando instrukshon riba e kompanianan di utilidat ku na fin di dia ta perhudiká, unu, e kompanianan situashon finansiero ku uiteindelijk ta perhudiká nan situashon tékniko, pero tambe ta perhudiká e pueblo di Aruba, pasobra kada bes ora bo wanta esaki bo ta gaña e pueblo, bo ta pone otro, ban bisa, beloftesnan na e pueblo, anto ora bo ta bin bo ta dal e pueblo ku prijsnan, laga mi, prijsnan hopi mas alto. Laga mi usa un ehèmpel. Kontra tur e promesosnan ku Evelyn a hasi durante kampaña. Pasobra e tempu ei bo ta kòrda ku el a bisa ku e ta bai baha preis di awa, baha preis di koriente, e ta bai baha preis di gasolin, di diesel, nan ta bai baha e edat di penshun. Tur tabata engañonan ku nan a hasi. Pero awe kiko e gobièrnu aki a hasi via su kompania, por ehèmpel web, den e parti di awa, ta oumentá Net e partinan soshal ku den pasado, bo a menshoné, tabata tin diálogonan soshal, kaminda gremionan komersial huntu ku gremionan sindikal, huntu ku gerensia di kompanianan aki a sinta deliberá riba e preis di awa ku koriente, kon nos por soshalisá esaki, kaminda esnan hopi bia ku ménos entrada ta usa ménos awa ku koriente. Esei bo por wak den e kasnan sosial. Pasobra hopi hende ta bisa no, pero e famianan ba bisa ku ménos entrada, hopi bia ta biba huntu, bo tin hopi hende, nan ta gasta hopi koriente ku awa. No ta bèrdat. Den e kasnan sosial, tuma por ehèmpel di FCCA, bo ta mira e kas ei ta un tata ku un mama por ehèmpel ku un yu. Bo no por haña primu, prima, omo ku tur nan ta biba ei den. Anto automaticamente esnan cu menos entrada automaticamente no tin placa pa paga consumonan halto di coriente cu awa. Ke mendi nan ta usando net locual nan mester y nan ta purba bay esaki mas tanto cu ta posibel paso e ta costoso. Akinan den e cambionan cu nan a haci nan ta aumenta e prome seis cube cu 60%. No ta wega 60%. Tur hende. Ke men esnan ku menos entrada, esnan ku mas entrada tambe. Pasobra e ta den lag. E promé 12 kub ku bo ta usa tabata kosta 4,55, awor aki ta bai kosta 7,25. Dus ta un oumento di 60%. No ta wega. Ta un oumento dramátiko. Dikon bosnan ta tin sinku diferente layers i awor nan bai na dos? Kiko ta te motibu ku sinku layers? Sí, den e den e social dialoog a dilema masha hopi mes ku e gruponan social tambe, sindikatonan, komersio, pa nos wak. kon nos por, dos, pa dos rason, kon nos por yuda esnan ku ménos entrada pa nan no wòrdu hopi afektá dor di oumento. Anto laga esunnan ku skouder grandi ku ta usa muchu mas, laga nan paga mas. Pero esunnan ku no tin hopi plaka pa paga, anto e riba ta purba baha einan mas tantu ku ta posibel. Esei bo ta yama socialisering. Esei ta unu. I dos, pa tin un insentivo pa bo usa ménos awa, dus pa bo no desperdí awa. Pasobra na momento ku bo ta desperdí awa, anto e ora bo tin ku paga p'e, pasobra bo ta mal usa awa. Anto e ora abo ku ta mal usa awa, abo ta haña un, ban bisa, un preis mas haltu. E, dus e ta tin dos rason pa dikon esnan ku, ban bisa, usa ménos ta haña un un insentivo. Pero awor ki ba kita di sinku i Ba, ba pa kite. dos, e sosialisacion a bai. So, si, social, el a bira pió. Pasobra net esun ku ta usa ménos, ba aumenta ku 60%. Anto esun ku usa mas, dus ku ta usa hopi mas, ba baha nan ku 30%. Dus ora bo bai patras. Esun ku tin pisina. Si, si, esei, esei, esei ta un, un rebaho substanshal. Pero esun ku ta usa ménos, Pasobra e ke ta mas konsiente, pero tambe e tin ménos entrada, esei bo ta kastigá pa ongeveer un 60% bo ta oumentá e prijs. Riba djesei, si bo mira e prijs di komersio tambe, dus esun e komershantenan ku ta kumpra awa tambe ta oumentá ku 16%. 16% di oumento den awa ta nifiká un oumento den tur e produktonan ku komersio ta bende i servisio. Si bo bai na Centrale Bureau Statistiek, nan por spliká bo ku un di e faktornan mas grandi riba inflashon ta e prijs di energia, transporte, prijs di awa ku prijs di koriente. Dus aki nan no solamente bo tin inflashon ku ta bini di pafó ku awor aki ta hasiendo, ban bisa, ekonomia inkargabel, si bo ta mira kon haltu e prijsnan, por ehèmpel, den supermerkado a bira, pero bo tin e lokale inflatsie tambe ku ta bai riba dje. Dus akidanan e inflashon ta bai bira hopi mas haltu. Danki Dios, mi tin ku bisa e parti di agrikultura ku krea si a keda mesun kos, 5,50 a keda 5,50. Pero esunnan mas ku ta usa ta komersio i sigur residensia. Ke men tur hende ku ta usa ménos ku 25 kub, ku normalmente ta kaminda hopi famianan ta usa esaki, ta mira un oumento supstanshal di nan preis di awa. I esun ku ta usa, ban bisa, mas ku 25, 40, 50, 60, 80 kub, ku eigenlik ta hendenan ku, manera bo ta bisa, mester tin kurá grandi, mester tin pisina, ku tur esei. Anto e ora ei nan ta bai mira un rebaho ku ta keda oumentá, un rebaho ku ta yega, ban bisa, un 28%, 30%. Dus, el a bai kontra di sosialisashon di preis di awa. I chèns ta grandi ku ora e preis di koriente tambe drenta, bo ta mira e mesun efektonan. E e ta e ta tristu pasobra un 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 punto sumamente importante i m'a menshoné awor i pa menshoné, social dialoog. Na momento ku bo ta bai hasi e tipo di kambionan aki, no solamente ku gobièrnu sa, dus no laga e Prome Minister Evelyn Wever Croes gaña bo, no laga Minister Glenbert Croes bin gaña, pasobra e tambe tin ku aprobá esaki, pasobra na fin di dia te ta responsabel pa e beleid di energia na Aruba, te e ta aandeelhouder, groot aandeelhouder di e kompanianan di utilidat, ta kompanianan di pueblo ku ta wòrdu manehá pa nan maneho, nan beleid na fin di dia pa e groot aandeelhouder. Dus nos tabata sinta den social dialoog ku tur e gremiosnan, diskutí e kosnan aki promé ku hasi e kambionan aki. Akinan bo ta mira gewoon gobièrnu ta duna instrukshon na e kompanianan i e kompanianan ta ehekutá esaki. Atrobe no laga Evelyn gaña bo ke no tabata sa, pasobra e tabata sa i bo ta mira ku esaki ta bai tin su efektonan dramátiko. E ta e ta bai kousa hopi problema pasobra nos sa ku kosto di bida na Aruba ta haltísimo. Poder di kompra ta keda baha. Paso e gobernantenan aki nos a mira for di komienso ora nan a drenta den gobièrnu Patrick Speed kon nan a baha e akseins na momento ku ta tin e nesesidat di baha akseins riba diesel, gasolin ku kerosin. A baha esaki ku ta miyones ta nifiká no a baha esaki mi ke men a oumentá esaki la mi ta korekto a oumentá esaki ku ta nifiká miyones ta saka for di saku di pueblo. Nan a oumentá e pakete i nan a bin èkstra ku e BBO, BAZV, BAVP. Esaki outomátikamente ta nifiká ku kosto di bida ta oumentá. Na mes momentu, Bo ta mira ku e trato di e kuido médiko ta bai atras, paso nan tin ku bai bezuinig 60 miyon ku Evelyn mes a proponé na Hulanda, ku esaki ta afektá bo. Bo ta paga mas na BAZV, pero bo ta haña ménos pa lokual bo ta paga. Nos ta mira e prijs di gasolin manera mi a bisa ku diesel oumentá, terwèl bo ta mira na Hulanda E gobièrnu a bini ta baha e prijs na Hulanda, baha e prijs na Boneiru, na Sint Maarten ku Saba. Bo ta mira na Kòrsou nan a baha e prijs ku Sint Maarten. Na Aruba so a oumentá esaki. I riba dje, ora e prijs internashonal oumentá, dor di e BBO effect ku bo tin den dje, e pais ta haña mas ganashi ainda. Dus, riba un doló Di loma di pueblo da modi papia riba un doló internashonal, gobièrnu ta gana asta mas plaka riba dje. E 12.6 ku a wòrdu kitá di e ámtenarennan ku e e e komo ta bisa esunnan ku ta traha den semi públiko, bo ta e ora bo ta kita nan poder di kompra. E inflashon m'a menshoná, schoolgeld ku a oumentá ku 300%, imaginá bo kuantu di e mama ku e tatanan ku ya kaba no tin entrada òf tiki entrada, awor ki bo ta pone un oumento Extra pa e muchanan bai skol di 300% ta gewoon inakseptabel. Bo ta mira awa awor aki 60% ta oumentá. Pronto ta koriente tambe ta oumentá, manera bo a bisa awor aki nan ta diskutiendo. Ban wak kiko e gobièrnu ta hasi, pasobra si tin un kos e gobièrnu aki ta bon den dje ta pone medida riba lomba di pueblo, pero purba di no karga e responsabilidat. Meskos ku e diskushon ku nos tabata tin e último dianan riba e top inkomensnan, kaminda Evelyn a purba di bende na pueblo komo si fuera ta falta di e top inkomensnan ku e 5% ta wantá, ku no por bai. Unu ta ta Evelyn Wever-Croes komo prome minister a bai Hulanda i a proponé na señor Knops e tempu ei di Hulanda, Pa ban kita 12.6% di ambtenaarnan i tur esnan ku ta traha den sektor semi-públiko. Awo ta bini ta hasi komo si fuera ku no, pa haña e 5% e top inkomensnan tin ku wòrdu bahá, komo si fuera ta nan falta ku e 5% ei ta tranká i e ta schuif esaki ku kulpabilidat riba parlamento, ta parlamento tin ku tuma e desishon. Taba traishoná e trahadónan, no Aruba so. Ba sigue ku Kòrsou, ba sigue ku Sint Maarten ta ba traishoné i awor aki ku bo tin ku tuma bo responsabilidat pa duna nan. Anto nos a bin, laga mi pone asina aki, nos a bin ku un alternatieve begroting durante tratamentu di presupuesto kaminda nos a mustra den e oumento ku tabata tin riba goederen en diensten ku e por a baha esaki òf e por a usa esaki pa duna tur hende nan 12.6%. Riba dje e por a drecha E rechtspositie di e esnan ku ta hasi limpiesa den e skolnan di SCOA. Anto riba dje nos a hasta propone ku ta tin basta plaka ku por a bin ku un sort di toeslag, un sort di onderstand bai yami asina aki, pa e muchanan ku ta handicap. Partido mep, frakshon di mep, frakshon di Raiz, tur dos a vota kontra di e presupuesto alternativa aki. E ta inkreibel i awe ta pretendé ku e ke yuda pueblo dun'é e e 5% ku ta sigar uit eigen doos. Paso ta di nan e ta. Pero un ta 5% so bo por a duna nan. Bo por a duna nan 12.6% si bo vota pro e e e presupuesto alternativa. Pero enfin, awe nos ta mira un gobièrnu ku ta oumentá Mas, ban bisa, medida, den e kaso ki awa pronto koriente, pasobra nan no por karg'el, ya e mal maneho ku tin den utilities i na web ku Elmar i den RDA, pasobra tur ta den un sirkulo di friends and family, nan no por want'é, ya kaba nan a desgrasiá, laga mi yam'é asina aki, sorry pa e palabra, pero web mas ku 50 miyon kaba i e ta birando difísil paso e finansiadónan, e lendersnan, no ta akseptá esaki. Nan ta tuma un rísiko ku ora nan mira un di e kompanianan di utilidat ku tin un fiansa di kasi 500 miyon ku nan a tuma, e gobièrnu aki a tuma. Anto e ora ei bo mester mantené bo mes na lokual nan ta yama e ratiosnan. Esei ta e requirements, e kondishonnan ku nan ta stipulá, e normanan pa bo ta sigur ku e kompanianan por paga bèk nan fiansa. Anto e lenders nei nos tin komprondé ku ya kaba a bati na porta di e kompanianan aki i na gobièrnu algun lunasnan kaba. Dus e situashon ta birando pió atrobe. Atrobe no tin ningun perspektiva, bo no ta mira un perspektiva ei afó, komersio no ta mir'é. E gremio sindical no ta mir'é, gremio social no ta mir'é, bo ta mira problemanan tras di problema, no tin incentivo pa e parti comercial, cu comercio ta bay inverti, crea cuponan di trabou, e ta gewoon un gobierno sin pia sin cabes, un gobierno cu ta gewoon hibando Aruba den un desaster total. Speed, Patrick, e ta bira incargabel, impagabel pa biba na Aruba, gewoon pa capricho di un gobierno, un prome minister cu ta gaña e pueblo ki tur dia pa nan por biba bon, friends and family, manera den tur esaki cu bo ta mira, tur e problemanan cu tin, bo ta mira con ministernan por tin e podor di bay busca un auto di 160, 170 mil florin pa nan bay lease, core rond di dje, ta manda chauffeur bay busca yu, manda chauffeur tur hende ta core auto. Mi ke men ta cosnan inaceptabel, ta unda nos ta bay como un pais. E ta un problema sumamente grandi. Pero pa bin bek riba e parti di e prijs di awa cu coriente, e ta un hecho. Prome Minister sa dje esaki, no laga e gaña pueblo, no laga e gaña ningun hende, paso e companianan di utilidad lo informa nan aandeelhouder, lo informa nan Raad van Commissaris y sigur sigur ta e e gobernantenan mes tabata duna instruccion pa no hedge. Laga laga nos laga nos ta sincero den esaki tambe, pasobra en berdad Tin retonan grandi mundialmente, pero tabata tin kos ku e gobièrnu, gobernantenan por a hasi pa nos sigurá kontra di e tipo di oumentonan aki, i hedging ta un di un di nan. Hopi hende ku no ta komprondé, ban bisa e hedging, nos a splik'el hopi bes, pero lo mi bis'é den un nutshell atrobe, ora bo tin un kas, ora bo kumpra un kas, ta un seguro di kas bo ta tuma kontra, ban bisa, storm, kandela, enzovoorts, desastersnan Ku na momento ku esei pasa e seguro ta cover e gastunan of e balor di e kas. Hedging ta mesun kos, ta un seguro. Bo a menshona el mas trempan hopi hopi bon. E ta e ta un un seguro ku bo ta tuma. Pa kapricho e gobernantenan aki no kier a sigui hedge. Nan ta hasi komo si fuera ku hedge ta di avp. Ta boy gobernashon di señor Nel Oduber hedge na hasi su entrada na Aruba den añanan 2003 ei bandanan. Pero hende ku tin ta hasi ta hasi ta hedge. Si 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 e no ta nada malu. Korekto korekto e no ta nada malu pero pero pa hasiel asta mas Nan ta hunga kla politik si. E esta e gobierno di Evelyn e partido di Evelyn tabata hasi wega ku nan aki Korekto. muy ke pueblo pa haya voto. Korekto. Mi ke men gaña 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 i wak awo. Si Gañamento. wak Bo ta bisa bo sa di aumento tampoco. Mi ke men Si. No ta gaña ta gaña dus e e e aumento aki ta bai Dal esnan foral ku ménos entrada mas duru ainda, e ta bai dal tur hende duru, e ta bai dal komersio duru, pasobra esaki ta gewoon un parti, esaki no ta un oumento total dor di e hedging ku no a wòrdu hasi, ainda tin mas pa bin. Anto riba e parti di koriente por ta nan tin purba suavis'el, pero riba e parti koriente pa nan bai hal in lokual nan absorbá te awor aki i purba sinkronisá e preis ku web i Elmar no por kore, ban bisa responsablemente, fásilmente lo bo mira un oumento di 50% riba koriente. Imaginá bo, esei ta algu inkargabel pa bo ekonomia. Si nan bai hasi esei, e ekonomia ta bai kolaps den otro. Pero lòs di esei, nan Desishon di no a hedge a pone Aruba den e problema ke ta awe. Anto e ta di lamenta i e ta di rechasa pa tur esnan ku ainda ta kere den e storianan ku Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta bende nan ayafó, ku ta basá riba un engaño, lanta fe soño. Pasobra ora bo bai den supermerkado, Patrick, nan no ta puntra bo si bo ta avp òf mep òf Raiz, Mas òf Akshon. T'esei t'e prijs. Anto ora bo tin gobernantenan ku no sa kon pa goberná e pais aki i ke hasiel e nan so, te desasternan aki bo ta haña. Paso atrobe mi ta bisa, ora nos tabata den gobièrnu pa ocho aña largu, si nos bai kambia algu ku tin un impakto grandi riba bo ekonomia, bo bida sosial ku tur esei, nos ta sinta ku tur e gremiosnan. Awendia na aña 2021 bo no por kere Ku bo ta un politiko, bo bai elekshon, bo haña e mandato, bo bai goberná, ta bo so ta disidí, bo no ta un diktator, un ta bo so ta disidí. E pueblo den su totalidat huntu ku bo ta disidí. I si esei ta nifiká pa desishonnan importante, no nesesariamente bo mester bai un referèndum. Pero por lo menos yama e gremionan social, yama e gremionan comercial, yama e gremionan sindical, sinta cu nan, discuti cu nan, scucha pueblo. Bo ta mira Evelyn, por ehempel, Prome Minister, cu tur respect, Evelyn ta cana den pueblo, ta bay den bario, ta bay scucha kico tin afo, bo no ta mira nan. Ta un caminda bo ta wak, fe cas pa cocolishi, cocolishi p'e cas. Paso nan sa, ora nan move ayafó, e pueblo ta fadá, e pueblo ta hartá, e pueblo ta kansá, nan no por karg'el, Patrick. Patrick bisa mi ken ku un onderstand por karga e kosto di bida awe? Ken ku un minimum loon por karga e peso ku tin awe, e kosto di bida? Asta esnan ku mas entrada ta grita tur dia. E bida na Aruba a bira muchu karu boi di e gobernantenan aki i bo ta mira ku nan no tin un vishon, nan no por duna un perspektiva i e úniko kos ku nan ta hasi ta bisa ya meneer ya juffrouw na Hulanda. Ta Hulanda ta en prinsipio gobernando e pais aki sin ku nan ta biba na e pais aki pa nan por sa ta kiko ta e dolónan di pueblo. Ta p'esei normalmente bo ta vota Ku un hende ku ta biba den bo pais p'e representá bo, pa ora bo tin doló, e tambe tin e doló ei. Bo por papia kuné, bo por top'é, bo por bai reunion, bo por mand'é kartanan, bo por move rònt, enfin. Awor aki ta tres hulandes na Hulanda ta disidí pa e gobièrnu aki, gobièrnu aki a bende su outonomia, ta un lástima, i bo ta mira e ta schuif konstantamente pa su responsabilidat. E ta un lástima, pero esei ta e echo. E locual nos por a mira awe minta ta algo cu gobierno tabata sa, te cu prome minister tabata sa y no awe so, e tabata sa pa algun lunas caba cu e prijs di awa cu coriente lo aumenta. Señor de Meza, nos ta gradeci bo cu bo bin bishita nos awe pa duna nos tiki aclaracion y guia den e discusion aki. Nos ta invita bo mas bien den bo rol como ex ministro di energia pa hopi aña, sigur pa ocho aña, ke men un persona versá ku sa, bo ta bin tambe den mundo di refineria, dus e sa ora nos papia di heavy fuel oil di kiko nos ta papia. Y pa duna nos un idea kon e procesonan aki ta bai. Pasobra loke nos ke ta sigur ta ku e hustifikashon di gobierno ta korekto y ku nan ta sinsero ku pueblo. Pero bo ta komprendé ku bo no por duna hende nan un chèns, no? E promé pregunta ta, Señora, bo tin un opinion riba e oumento di awa? Ami no sa di nada. Nan a oumentá e preis sin puntra ami. Esei ta su promé reakshon. Di dos, pero kòrda ku ami no ta minister di energia mas, awo ta Glenbert Croes, mi primo, ke men no ta ami. Ta kima otro feroz. Ke men nan ta un team di futbòl. Pe kier bo ke nan sa con pia hake e otro. Den nan meun team. Hinka autogol. Ami ta comprende bro. Un ta cuestion cu avp ta culpa mep aki nan. Aki ta mep ta mep cu mep. Nan cu nan ta bringa. Y esaki ta un les pa e politiconan. Ora bo familiarisa henter e proceso cu bo pone bo primo kinan casá di bo cuñá kinan, esun casá di e suatinan, e otro ta ta primo, sobrino, sua, ora e slana aki bin bo bo core pa nan. Pasobra si no, bo bisa no, bo sa nos tin un voorzitter nan di web, un persona, sa bo ta bin di sector bancario of un un persona, bo sa bon studiá. E a tuma desishon, abo komo gobièrnu por tuma un poko afstand. Bisa bo sa, nos ta masha independiente di e kompanianan, laga nan run nan mes, e nan tin ku tuma un desishon basá manera ku señor Mike de Meza a splika awor riba e ra e rechonan pa pa e lendersnan ku a fia sèn, bo sa. Abo abo bo ta lamentá, pero abo komo polítiko bo por hala, bo por tuma distansia. Pero kon bo por hala si ta Lati Wever ta presidènt di web ku ta ruman di bo kasá? Kon bo por hala ku ta Jossy Semeler ta den bor di web ku ta kasá ku e ruman di bo kasá? Kon bo por hala? Ta bo hendenan. Kon bo por bisa ku Ton Royer un bisa bo si Ton Royer ta kasá ku Joali ku ta bo koordinador, ku ta bo PR? Ke men bo a hinka friends and family tur kaminda, anto awor bo ke bent'é riba jus, pober Glenbert. Pober Glenbert. Dime ku Glenbert no ta haña un kopa bo elogi'é. Paso ta fout tras di fout, awor investigashon, a ta howe entre akeo kontra djei nan na na migrashon na aeropuerto, PG ta kla pa kuminsá un PG di ku e ta hasiendo un vooronderzoek, el a tum'é. Ainda e no ta un, siman pasá mi a manda puntra Ministerio Públiko, ainda PG ta den vooronderzoek òf el a bira un volledig onderzoek? No tin kontesta ainda i nos tin warda. Nos tin warda. Mira un di integridat ku. prinsipio ta keda pa e gobièrnu aki ora ku nan disidí bisa ku tin un onderzoek. Tin un onderzoek kontra Glenbert Pasobra awor ke as we speak, segun mi tin un direktor di un departamento ku ta sospechoso i e ta trahando. Ke tu bai? Pero kere Mi ta warda un rato mi konfirmá un kos. Kere mi. Pa mi bai bent'é riba Prome Minister, anto bai bisa mi Ke no sa. Mi no sa. Mi mero kontest'é huntu kuné. Mi ta hasi pregunta, anto den mes rosea, ora e kontest'é mi ta kontest'é huntu kuné den koro. Mi no sa. Pero konosiendo Andrew Ho, eks alto komisario di polis, ora e entregá un keho na OM, ta pasó e kampion ke hasi e vooronderzoek ei kaba. Paso e hòmber ki ta tiro fiho, no? Paso Donde pongo el ojo, pongo la pongo la bala. bala. El a pone un onderzoek kontra Otmar, anto Otmar bai kia bai bai deskansá poko tempu ei. En faya, onderzoek grandi di Otmar. Ta na KPA onderzoek e drenta, by the way. Awor el a pone un keho kontra e di dos minister, ke Otmar ta promé, awor ki ta Gambi. Awor OM di no, ta voor onderzoek, awor nos tin wak. Ruman, e hòmber aki konosiendo ta un doshé ku tur koba haña. Ta gewoon PG tin ku duna un fiskal bisa ki firma kinan, anto bai lanta e hòmber. I e ta hasié pasobra, no ta hasié pa pa koe, e ta hasié pasobra. Ta íntegro. E ta íntegro. I i tin mas ku tambe a hasi denunsia. Tin mas hende, tin mas hof van dienst ku tambe a hasi denunsia kontra Glenbert. I e koe sa pasa, no? I ku OM ta bisa ken sa di nada tampoko. Anos si sa. Anos si sa, mi ta kòrda manera dia djawe, dia ku a kita e poder di Cathy Ruiz Paskel, ku Glenbert Croes, bon den kaso ku Gisette su ruman muhé ku a bai sera pa transportá droga pa Hulanda, ku awor ki ta PR Chief of Staff Di Kokoli. di Anto ku su Kokolishi. auto di shen mil helo tambe Tambe kore. ta kore un auto Honda di shen mil helo. Anto e a manda un press release, Gisette, Bisa ku nan kier a traha ku Kati, pero awor ku Kati entrega keho na PG, esaki ta e druppel ku a yena e ember. Ta nan mes ki bie! Ora nos a puntra OM, pero e ora esei ke men ku Dimas entrega un keho, nan no sa di nada. Pero nos sa ku tin keho entrega. Ke men Gembi ta den overtime gaba. I ke tu bai minister president ku su bandera di integridat Aruba Huis ta biniendo abou y ainda ta integro. By the way, Aruba Huis a manda un press release awor y bisa, Hey muchanan! si boso no tin kamber, si boso no tin huur, No bin di bou no mes. bin Hulanda Ke men me. Aruba Huis, su Pero e ora mi pregu- departamento e ta ora mi na pregunta di Aruba Huis ta, you had one job to do. Si boso no por take care di kamber pa e muchanan, Ta pakiko tin Aruba huis anto? Ey, pero parce cu a sali un lista di gastonan ora cu e homber bin Aruba un rato, Besaril. Wak pa mi, wak pa mi. Wak cuanto lugar el a bay come. Bo sa cuanto reunion Besaril ta tin na Aruba? El a bin druk druk. El a bin druk druk den un corto tempo. Pero mi ta mustra bo tur e cifranan a sali, no? Ora cu el a bin Aruba, pasobra e ta bin pa meetingsnan na Aruba. I tur su meetingsnan ta den restaurantnan bon so e ta tuma nan. E tin un. Kebe e ta bai Cocolishi sinta den un kamber di reunion gratis. No, e ta bai hambrá pa den su meetingnan e kopa e swipe e credit card ku awe tin onderzoek riba dje. Wak bo ta wak. E te, e te, e Pero te. e di ta un administratief onderzoek tin, no ta kontra dje. Whatever it is, e a swipe. Ta su karchi. Bo a comprende? Pero mi ta mustra Aruba, pasobra bo Den te chat di enfoke ta. Esaki ta un propaganda no pagá pa e restaurantnan, pero e te e ta loke ke ta. Pero aki nan a mira, rèk un tiki pa mi aki. Ah no, mi pero mi ta bay resecha aki den, pasobra ora mi por ke prijsnan tambe. Ya, bo ta bieu tambe, pero bo ke mi yuda bo, mi ta un gayon, no. No busca aki nan. Diestres di yüni pa bintisinku di yüni ki di aña pasá ta e elekshon. Bo ke men den elekshon Bo ke men un siman prome ku elekshon pa bai hasi reunion di Aruba Huis of ta kampaña pa bai kore pasobra elekshon ta binti di kuantu di yüni? Bintisinku. Bintisinku di yüni. El aki el a bai tene un business lunch na The Ritz Carlton. Wow. El a paga akinan un total di 71 euro. Ok? Un business lunch. Despues el a bai Aquarius Restaurant Business Lunch tambe, 85 euro. Ya. El a bai na Café de Plaza pa un business breakfast. Wow. Esei a sali 34 euro. Bo por mali, bo por wak kuantu e kambio ta. 70 florin nan ta bisa ki El a bai Café de Plaza trobe pa un otro business breakfast. Ya, un dia despues. El a bai come webo seka Harry. Eh, el a kumsa e webo di Harry. Anto despues el a bai El Gaucho Restaurant pa un business dinner. Akinan el a paga casi 300 florin. Ok. De. Old Fisherman, el a bai lunch tambe, el a paga 78 euro. El a bai Island Fish House, tambe pa un business dinner, el a bin druk, el a bin ku un agenda kargá di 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 ko. El a bin ku hopi, hopi kos pa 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 Hopi ko pa papia na Aruba. Tur ta business. Si nan bai trae tur e kameranan dje lugarnan ei, nan lo mira si ta bèrdat el a bai lunch ku dinner ku pa business òf no. I ta un siman promé ku kampaña, kòrda bon. El a bai Sa tempu di tambe na kampaña. Island, aha, el a bai Aqua Restaurant trobe pa din business dinner. El a bai Oak Restaurant, e no ta bai kualke restaurant tampoco, el a bai Oak Restaurant aya na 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 Bakval. Nobo nobo, ni mi mes bai ainda. El a paga nan casi treshen e shen 28 euro, ya, tur ta business. El a bai Rock and Rock Entertainment pa un business dinner. Mi conoce e restaurant aki. Rock and Rock Entertainment. Esei ta un restaurant nobo nobo, so ami sa dje. Aki nan a paga Esei ta casi esun di mas shen caro. euro. 120 euro. El a bai na Matthews Beach. Side pa un business lunch cu su pia den Santo Blanco, brother. Amigo! Oh, Pa bai na bo tanda, mame. Besaril, come on, Best. come on, Mi ke Best. mendo, bo Ay, meta no. horca bo mes, mi Bo no ruman. tin cuer y cara, ruman. Mi ke mendo na Matthews. Den bo Santo Blanco, bo pia den Santo Blanco, bo bai come, bo ta bai un business dinner cu bo baha di solo, brother. E ta ken cu ta bo, man? Y e no bai na pia. E no a bai na pia. No, e no a bai na pia. Paso el a pi, el a cobra benzina dan. E hasta gasolin el a cobra. Gasolin tambe el a pone gobierno pague p'e. Tambe p'e, si. E ta 58 euro na fuel y despues un otro dia, do, despues dos dia el a bolbe ten 38 euro. Men un dia shen, dos shen heldo total el a cobra. Ke men Aruba, bo por comprende con dushi ta ora bo tin e poder. Pero awor aki bo tin ku bai duna kuenta, pasobra esaki ta lo e ku kalik. Si ku un kalik, e Pero biahe. Pero speak, 25 di juni 2021 ta tin elekshon. No, ta 27 ya. Kon? Ta 27 di juni ta? Segun mi ta 25 di juni. 25. Di juni. Ke me e biahe aki ta ki? Wak e fecha? 17 pa 25? 13 di juni. 13 pa 25 di juni. Ke men esei ta siman di elekshon. Ke men, bes, Ba bai kore kampaña den Ritz Carlton, den Aquarius, den Café de Plaza, den El Gaucho, den Old Fisherman. Ban ta serio, ruman. Pasobra bo ta bin bisa mi un dia promé ku elekshon bo ta hasi business lunch pa ken? Bo no ta bira minister mas. Bo no sa. Bo no por ta. Ruman, ta ku gainan djaka bo ta papia aki. Anos konosé gobernashon aki den. Bo ta bende karni promé ku bo mate baka. Bo no por bisa mi den e siman di elekshon bo ta bezig ta kore kampaña den Ritz Carlton anto nos tin ku paga pa bo. Anto pa kolmo de los kolmos, paso paso anos ta ei pa tene gobernantenan skerpi no. Ke men si bo a gasta e plaka bon gastá ruman. Mi ta bisa bo, bo no ta étiko, pero, pero ya. Pero ya. Pero ya, bo a gast'é kaba, no suposo un drabo maba, ne? Pero si mi mester mira kandidato number diesdos, Gilfred Besaril, ku tur bo komemento den Ritz Carlton, den Aquarius, den, den, bo a kome mihó steak di El Gaucho, anto bo ta tin 508 voto i bai a 203 voto. Bo a bai atras ku 305 voto. Segun mi bo tin un kolomma di porsentahe, no of no? No. Pero di 508 pa 203 foi kabes mi ku bisa bo bes bo bai atras ku mas ku 50% di bo votonan. Ke men tur e komemento i ruman e hendenan a gaña bo. Nan a bai kome ku bo den Ritz Carlton, nan a kome ku bo na Aquarius, nan a bai Café de Plaza, nan a bebe bo rom, bebe bo whisky, keda sin vota pa bo. Bo tin ku bai na e hende nei zundra nan awor. Koba nan mama. Bo tin pa bai zundra nan awor, pasobra bo a gasta plaka i pueblo pa business lunch un dia prome ku elekshon kaminda Aruba ta den furia di kampaña i abo ta swipe e credit card di Aruba Huis zonder enig vorm van berouw. I ainda falta e teken di e hotel, e biahe, tur esei mester bin E ariba. koki ta nepotismo. E konan aki mi ruman ta hinka bo den baina. Paso normal ministernan segun mi no tin credit card no. Minister no tin credit card. Minister tin su mesun credit card e mete cu paga anto e por declara na financiën anto den nomber di Dios calke dia lo bo haña bek. Paso ministernan no tin credit card. Awo abo como hefmen ta haña un credit card di Aruba. Anto bo no ta gast'é na Hulanda pasobra bo a reuní ku Rutte, bo a reuní ku Van Huffelen. No! Nan a bai hasi onderzoek ku ken bo bai. Anto lugá ba. Nan a bai chèk ku ken bo bai, hermano. Anto ta bin resultá ku e business breakfast, business lunch ei parse ku no ta ku niun hende ku ta di business. Niun hende ku. Unless ku bo tin negoshi ku bo kasá. E ora ta business lunch. Of ku e hendenan ku ta bo votadornan. Pero bo tin un problema. I esaki ta e problema. Ke men e e storia ku a bisa ku no, no tin nada na Aruba huis, pasobra ta pa motibu di bo baby bo ta bin Aruba. Ata el ei, ata el a lek ei, ata bo baby ei. Esei ta e motibu. Esei ta e motibu. No pa no pa e kindervergoeding. E no ta e kindertoelage. Ta pa e E tulahe, ta kome e tulahe aki? Mar Benson konosé bon. Pues. E, e, ta kome ku bo ta haña pa bo bai kome, bebe. Un nòmber pe di administratie. Angelito zunda nos sorry pe koi. Nos tambe tin e problema aki den bes. Pero e problema ta E negoshi di nos. E negoshi di nos. A nos ta zundra otro. Nos gasta shen, gasta dos shen, ta E di nos negoshi ta di nos. Nos ta zundra otro. Ey, di kon bo bai kome? Akinan, akinan ta tres parten. Anto bo sabe wea ku e ta bai. Nan ta, Of tur huntu. nan ta bai prome nan so, anto ora e ambiente mara, nan ta yama e otro bisa bin. Pa sere kuenta riba ku negoshi. Anto e ora, e ora bo ta paga. Pasobra ta tur hende. E makamba tin niks van ek, wij samen. Pero abo Kende bai. den nos negoshi, dos no por sali bai No, kome. bo tin ku bai ku tres. Bo ta buska di tres Tres unda ke doño. ta, pe bin, anto e ora lo bira E ora koe trabou. cuenta fe. E ora lo bira business. Pero abo mi ruman, polis, bo sa mihó tòg. Representatie kosten. Representatie kosten. Representatie kosten. Esei ta e, esei ta e ko ku, ku ba, ba bai, ba bai usa representatie kosten pa kosnan personal. Buiktoelage. Kon buiktoelage. Ke men best ban wak ruman. Nos ta spera bo pa sali for di e problema aki. Segun Patin Pret, e resibo laga su bariga ta gruye so. Besaril, bo tin un problema pa bo bai handle ei, pero ban wak. Di ke rock and rock na tema dando? Horeca, VBA. Ba check ei, bai abou pa nos wak e Pasobra nomber. di ke ta existi mas, mi sa. Rock and Rock Entertainment. No, mas abou. Mas abou, mas abou. Ah, ta mi, dat nos hende nan, mi amiga. Ah, Nati. ta keda na cosa no, na, na, ta keda na, na, Dat na di Coral ba- Plaza. Coral Plaza. Di Nati. Sí, sí, el a cera, el a cera, el a cera. El a cera caba. Ke men best, eh, despues ku bo bai, spera bo paga, pasobra ese lugar cera tambe, dus. Gobierno paga, sí, spera. Hermano, danki pa tei. I nos spera ku nos por tene mas di bo pasobra e pueblo ta pendiente pa bosnan, pasobra nan a, eh, kon ta bisa? Nan a tene boso for un rato aki, lapi dos gobierno trae otro aki, pero ta castigo so pueblo ta hayando aki. Tur cos ta subi, gasolin ta subi, prijs di awa ta subi, producto ta subi, ami pan a subi dos bia caba, ami sa mas. Bo sa Speed ki ta lamentabel, ta finalisa kesey, cu durante ocho aña nos a traha riba un programa como alternativa pa e fuel oil cu ta e alternative energy. Un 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 ban bisa un dossier hopi grandi ku nos a traha riba dje ku ekspertonan internashonal i lokal, kaminda web, Elmar, tur hende tabata envolví den dje, pueblo di Aruba tabata envolví den dje, ta netamente pa por a hasi Aruba fuerte na momentonan manera ku tin awe. Na 2017, novèmber, ora Evelyn Wever-Croes a drenta komo prome minister a kaba ku tur e proyektonan pa ku energia alternativa. I awe bo ta mira konsekuensha di ora bo ta vota pa hende ku tei ta hunga politika so i no ta sinsero ku pueblo, no tin un vishon i esaki ta bira e resultado. Un plan total ku tabata wòrdu gabá, laga mi pone asina, dor di ful Reino Hulandes pero mundialmente tabata wòrdu kargá. Aruba ta wòrdu mirá tambe komo un pais lider den esaki bayendo den bon direkshon. I awe bo ta mira e resultado di esaki. I ta p'esei hopi bia mi ta bisa, ora bo vota pa payaso, ta un sirko bo ta haña. Sí, bo ke sa ku ta? Draai pa mi, draai pa mi, draai pa mi, draai pa mi, pasobra nos no tin ku usa nan mes un stem. Bo tin ku usa nan mes. Pa nan skucha. Pa nan skucha nan mes. I pa pueblo sa kiko nan a bisa bo. Bo komprende? Pasobra awor, awor nan ta hasi manera, ami sa di nada. No. Esei bo primintí? Ante esei bo no a cumpli. Mane ke ta aki? Awor ke ta subi avion bai Corsou ka pa celebra wapa. Si ta cuatro di, ta ki dia? Mayan! Dos di juli. Ah no, dos di juli, asi. Otro mayan. E homber ki tambe di Corsou no? Si. Si, si. Tambe, sa mi sa con pa wapa. Si. I mas ku klaru, pone hende íntegro goberná e pais aki. Paso ora bo pone ken ku ta, bo ta haya kiko ku ta. Paso ora bo pone ken ku ta, bo ta haya kiko ku ta. Mm, ta bon dushi dushi. Na pone ken ku ta, awe nos tin kiko Awe ta. pueblo ki a haña kiko ta. Ke men danki dushi dushi pa kòrda nos, pero um, segun mi leu leu dushi dushi bo tin ku pidi bo chauffeur, chòm chines esaki, si e por graba e koki ku bo papia. Toke den auto. Toke den auto. A todo volumen! Amigo, bo ta hisa e volume. Ora e sali fo'i Clyde, ke kabi hasi kara, hasi kabei, hasi uña, hasi pia, hasi bel, hasi kiko, hasi esaki, hasi Anto esaya. ponel repeat. Anto ora e sali, mi amigo, bo ta blase den auto, den su Ford Lincoln, den su Lincoln, asina ki bo ta lege subi patras, bo ta set e stoel, bo ta kente un poko, anto bo ta primi play. Lage e sali, bo sa bo. Ora bo pone ken ku ta, bo ta haña kiko ta. Bo ta komprendé? Ora e puntra bo ken a manda bo, bo ta bis'é, Amigo, ta Speed ku Patrick pidi mi pone pa bo dusi dusi. Bo ta ta bo ultimo di trabou tambe, bo sa no. Si no ta Clyde Melo bo tin bai traha. E ora ta Clyde Melo bo tin bai traha. Clyde amigo, kon kos ta? Nos sigu bai pela, no? E dia aki. E dia aki no si por. Abo tin nada di pela, Mi tin ruman. dos lana aki tras, Clyde. Bo ta kere bo kita nan pa mi ta bin. Clyde, dia bo no tin tur e ministernan, e dia nos ta bin. Pasobra Nos ta bin, nos ta kerem. bin, pero bo ta muchu druk e ministernan ku bo I nos hendenan. tambe lo saka selfie ku bo pone riba Facebook. Ta un smiles. Bo mesa, mané dusi dusi ta hasi, ta problema. Tur na flor. Abo ta dal bo camisa flor, mi ruman? Eh, le fleur. Mi ta dale. Sí. Prepara e cantica pa closing, pasobra nos casi bai aki. Sí, nos tin un cos asina. Un cos pa close. Sí, bo mesa. Pero shownan, ainda bo ta na tempo. Bo sa dikon? Pasobra ayera a pasa. Awe ta halen. Anke un poko awa kuminsá kai trobe awe. Ei na nort awa ta basha. Bisa mi awa ta basha na nort. Ke men bak meyer. Ba pronostica bon si, pero ta e fecha ba pronostica fout. Awa ta basha na nort. Mi kasá bisa mi, yen hende di nort ta app mi bisa awa ta basha ki banda. Hombo, lagi next wa. Ya bo sa, tur esei ta pasando e banda. Tende, awor e bo papia di kono, Kiala Kok ta yu Kadochi. Kadochi, si, a bisa mi. Ok? Anto señora Green ta ex kasá di Claudius. E tin dos yu ku Claudius. Bo por tin un bisa, nos tin nos hendenan completo. Bisa nos di bia ken ta ken, pa nos sa. I Kiala Kok ta e tesorero. Ok? Ta bon studia si. Well, asina mester ta. Ke me bo cuida e plaki bon. I shona mañan tin skol. Mañan tin skol. Ey, mañan gobierno traha tambe, tene? Pa boso un brua. Ok, ruman. I ke men pa boso sa kon kos ta kanando. Pero shownan, den famia, un ambiente dushi, bai Gloria. Pasobra einan henter famia ta pasa ratonan dushi. Na Gloria. Bo ta haya restaurantan, bo ta haya Sizzle, bo ta haya PF Chang, bo ta haya Let Us Eat, bo ta haya Pizza Pizza, bo ta haya ice cream, bo ta haya Starbucks, tene reunionnan mainta. Nos ta huur bo lugar, auditorio pa bo hasi bo presentacion, tene reunionnan ku bo trahadónan. Bo ta haya Olive Garden ku tambe a habri awo. Ke men bishita nos na Gloria di un ambiente di famia. Bo ta bai wak movies. E VIP section ta ei. Bo ta kai sinta einan ruman, ta busca ta na cas bo ta. Bo ta primi un boton, nan ta bin, bo ta haci bo pedido di e comida cu bo kier di un di e restaurant eiden y nan ta bin trece te na movies pa bo, pa bo sinta come trankilo, wak bo pelicula. Tur esei ta parti di servicio di Gloria. Un lugar pa famia. Caminda muchanan tin un play garden tambe, un play, un lugar di un play, un lugar pa hunga, stay and play. Dushi lugar, muchanan, mayornan, tene ki bo ke haci bo famia feliz, bishita Gloria. Momentonan dushi pa bo pasa sigur un par di ora sin problema. Bequi Lottery, katochi, dos, tres, kuater sifra, ku premionan bon pagá ta di Bequi Lottery. Atco Concrete tambe ta ei pa bo. Ya bo sa, nos tin pavers, santo, blòki, diferente tipo di blòki. Pasa na Atco Concrete, nos ta kla pa bo. Ecotec, e barí pa kas ku ta karga mas sushi. E bakinan pa bo negoshi. Nos ta duna servisio di piki sushi. Ecotec. Pueblo ta stima nan, pasobra nan duna bon servisio. Esei ta Ecotec. Ku awa of sin awa? Ku awa of sin awa, awa e yera nan pasa rustig rustig duna servisio na kas. Tambe mi kier a bisa bo ku Taco Bell ta warda bo. Ayera mi a bishita, ayera no, anteayera mi a bishita Taco Bell. Saborea un di e burritonan ei karga ku karni ku batata. Anto mi a bisa nan, Juffie, duna mi pika. El a nami tres cuatro saki pica. Bo sa cu nan a caba no. Mucho mas come. Amo me dale saborea e coy ta tremendo. Laga mi yen yen. Esey ta Taco Bell. Sabroso. Auto car tambe ta ey pa bo. Autonan electrico ta warda bo. Autonan pick up. Awor ki nan ta nan ta nan ta handle e coy di pick up mi brother. Four by four, double cab, turbo diesel. Tur esey tin. Esei ta Alto Car. Pick-upnan na bon prijs. Nos a sere deal ku tur banko, asta ku Total Finance. Bishita nos. Ultimate Landscaping tin e matanan pa bo kas, pa bo hardin, pa bo veranda, etc. Matanan ku ta yega fi Merka, bunita mata, vitamina, baki mata, tur kos. Bishita nos. Nos ta warda bo. Aya na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat. Bishita nos, nos ta warda bo. Shownan Dental Solution. Bo ke kuida bo djentenan, kuido di bo djentenan ta importante. Si, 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 pa bo smile tur momento. Awor mi ta biniendo, dos ora y mei, bo sa warda. Si? Si, aki cuater minuto di Ernesto, afspraak. amo ta yegando y se acabó, warda un rato. Don Ernesto, estoy tarde por culpa de speed aki. Ok, pero está en camino, está en camino, está con bus, con un retraso en bus, ke men bay. Yega laat, Melody su drabo gewoon. Yena bo djentenan, nechi. Shine nan laga nan lombra so mi mi kasá tur ora ta bisa mi bo e ta gusta bai na Ernesto pasobra e ta hasi un bon trabou well kla ta. E ta duna bo un hangua imaginatorio. Ku ta laga bo sinti doló. Ku bo no ta sinti doló. Well Sa kon e ta hasié pero tin un man ta kere ku el a heredá di su tata tambe un dòkter di kas masha konosí E na bo di un punto si Donald. Mi ta kompartí e pensamentu. So ta esei ta nos huisdòkter ora nos ta mucha. Ainda e ta a mi. Kier mi mester dje mi. Bo ta yam'é bo ta bai. Poko dia el a el a keda pa un dòkter di Santa Cruz segun. Si, dòkter Vink. I mas consultorio tambe ta yuda. E ta hasta pa Dòkter Alvarez tambe m'a mir'é para poco di. Dus Ernesto tin un man, bo mes sa. El a sali for di un cas medico. E cas medico, si. Ya bo sa. Anto shownan tambe, no lubida cu Antraco Plaza, Antraco Plaza ta warda bo. Si, Antraco Plaza ta warda bo, pasobra nan tin diferente luga. Nan tin como dieseis negoshi na Antraco Plaza. Pa bo dal bo pizza. Pa bo bai gym, pa bo bai kumpra paña, pa bo bai nail and spa, Sisi Bed and Body, nan tin un wine room, the wine room, nan tin Sumato, Gani Bebe Coffee, Purely Green, ey tende, bo bai Antraco Plaza, bo ta yega einan, dushi, un dushi luga, parking lot, bai bo ta shop loke bo mester, pasobra ta negoshonan local nan ta, nan ta bou dje un dak. Antra ku plasa i nan bo ta hay tur e negoshinan. Bo por kome, bo por kumpra paña, bo bebe algo. Nechi, bai bishita nan. Antra ku plasa ta warda riba bo, no lubida. Tambe Doble R ta na Aruba 12 di augustus. 12 di augustus. Buska bo ticket pasobra nan ta hay ku Robert su solo banda show i Papito su nuevo sabor. Reserva mesora. E early bird na caba. General ta 99 florin. Mesa VIP 736-0815. Yama nan 736-0815. Ok, concierto bailable di aña. Doble R. Nan ta warda riba bo. Ambiente ta bay tin. Y candle oil. E azeta cu bo mester usa pa bo vehiculonan di motor. Si, candle oil, motornan diesel, two stroke, hydraulic oil, e ta e boter kòrá tapa pretu. Boter kòrá tapa pretu, esei ta candle. Den tur supermerkado bo ta haye. Hasi uso di azeta, un di e mihó azetanan. Tambe, Primito Pest Control e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. 588 4000, 588 4000, ta e number di telefon, 592 0801, 592 0801. I nos ta bin yuda bo pa kaba ku tur insekto ku ta un molester pa bo. Tuma kontakto ku nos mesora. Crown tambe ta kontinuá ku nan oferta. Bin ku plaka cash, nos ta na bo 50% di deskuento. Birkenstock Store tambe ta warda riba bo. Ante yera mi bai. Bo bai na rato? Buska un frigidaire pa suegra. Bo mi tambe buska un di. Frigidaire daña aki nan net prome ku awa. Bon frigidaire, mi a kumpr'é mil i pico euro brother, koe ta blet blet, fria bon, anto hecho in Colombia. Sí. Wel, kla ta. Bon, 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 bon mes. Anto tambe, bon, bo paga cash, ma e mil i pico euro, e ta bon prijs. Tende shownan, Birkenstock Store tin e sandalia i slofnan tradicional pa bo, e clasico. I esun di plastic tambe, bo bula bo cura, ora bo ta koop, bo tin bo Birkenstock di plastic na bo pia. Tambe di sapatonan confortabel na Birkenstock Store. Modelonan nobo yega, backstage stay. Pa bo manicure y pedicure, manicure y pedicure. La Moderna pa cus di pueblo, paña pa henter famia, esey ta La Moderna. Chipi chipi tine, pasa La Moderna un rato, nan ta warda riba bo. Cumpra bo tela, bo bachi, bo dashi, bo camisa, e carson p'e dama tambe, ke blusa y e shimis, e sapatonan pa muchanan, tur esey bo ta haya na La Moderna. Tin paña pa tur hende, ruman. Esey ta na La Moderna. Anto cu un smile asina aki, un kinipi wowo, Ya bo ta haña bo descuento cerca Benji Pick, e unico hudiu cu ta duna descuento na Aruba. Do It Center tin tur kos pa instalashon di koriente. Pasa un rato na Do It Center ku ta keda na Sabaneta, Kamakuri i na Shaba. I tur material pa instalashon di koriente. Si bo ke hasi kambio na bo kas òf bo ta instalando, bo ta trahando un kas i bo mester material pa instalashon, bo mester lus, kabel, box, delaste un kos nos tin pa bo aya na Do It Center. I Super Do It Center di un supermerkado ku ta e mihó den Boki Pueblo, e mihó na Aruba. Lucho Towing tambe ta warda bo. Tackle bo auto, 593 41 25. I Laboratorio Familiar Tei pa bo, 583 14 15, pa asina nan test bo sanger, saka sanger, check bo kolesterol, triglicerides, etc. Etc. I Wine and Dine tambe tei pa bo, pasobra nan restaurantnan Mumba, Hadicurari, Salt and Pepper tur ta warda riba bo. Esei ta Wine and Dine. Tambe Ke pasa? Ambo ke pasa ta warda bo pa un rato ameno. Café de Plaza, Surfside Beach Bar ku tin asta desayuno, lunch pa bo. Ey pa boy cura aeropuerto ey y pasa un dia dushi ey a banda nan. Sigur sigur. Gozando di e beach. Nan ta warda riba bo. E post, e post. Bo ke shop online na Aruba. Bo ta buscando cos, bo no por haye, pero bo kere, awel cu e post por. Cu e post e ta posibel. Si, unda cu bo ta na Aruba bo por shop online y unda cu bo ta nan ta bin delivery coy pa bo. 592 60 80. Esey ta e number di telefon. Tambe Island Finance Ta warda riba bo si bo ke un loan. Bo mester un loan? Nos tin e loan pa bo. Pa bo bai biaha. E fakansi ku ta bin. Bo mester un zak geld? Awel, i bo ta paga poko poko. E ta posibel. Mas ku 35 aña ke pueblo di Aruba. Esei ta Island Finance ku semper ta tei pa e pueblo di Aruba. I Wind Creek, Crystal i Seaport Casino tambe tei pa bo. E weganan di mesa i e jackpot. Ranka palanki gana plaka. Esei ta ku Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e casino ku lokalnan ta gusta bishita. I, hermano, e Aldrich, e siman ki awe of mañan mi tin ku pasa serka bo mardugá pasobra nos tin ku nos tin ku regla. Nos tin ku regla, anto mi ta pasa bai dal mi chicken wings di bia. Mi ta pasa dal mi chicken wings i of mi pan ku steak and cheese. Ya? I regla ku bo mesora. So nos tin ku regla. Te men, eh, mi ta bisa ka bo, Aldrich. Darren, bo ta, bo ta, bo ta luister mi, bo so. E ta manda un mensahe den haltu niki, ami ku bo muri dan. No, mi ta bai pa sta burata pasobra el a bisa mi pasa ka dje, e so e tin un ko pa mi, anto mi tin ku bai sa ka dje. Awel e ora mi tin bishit'é un rato pa mi dal mi chicken wings, nechi, pero Semper, e dor ku e chicken wings ta hopi, Sí, pero e ta Aldrich- invita Patrick bin tambe i den e proceso Aldrich- Darren tambe tin ku bin. Aldrich ta yega un nor. Ah, dor ku Aldrich ta yega lat. Anto e ora bo tin ku bai ora ke tei. So ta ku ne mi tin ku deal. Te men pa bo sa. Ok, ya bo sa. Pero mi ta bin na Molen, si bo tin hamber den siman, un pa tres, of no, mi ke men te tres or e kushina ta habri. Ta habri for dja tardi te ku tres or, Molen su kushina ta habri ku chicken wings, steak and cheese i diferente. Di un menu kompleto, batata ku sous tuko. I den weekend te sinkor. Ke men si bo tin hamber riba kaya, bo no sa unda bo bai, Molen ta warda bo. I dushi ambiente tambe tin biaha pasobra ora mi yega einan bo por regla ku ku nan. Brother bo ta wak e ambiente bon. Mi mete mir'é. Hopi turista tambe. Masha hopi turista. Nan ta gosa. Tur hende kontento. Niun problema. Pero Aruba danki. Pascal, bo tin un dos kos mas pa bisa pasobra mi sa ku mi. Sí, mi Ay, awor e un mata kai no. Bani stadion ei Guillermo Trinidad. Segun mi e potret tambe ta ei. Un mata? Cheka pa mi. Un mata kai. Mientras tanto, e ta lo siguiente. E minister president a contesta den parlamento. Parlamento a hasi, pasobra ora nos a papia riba nos amigo Bess, Ku un siman pro, dos dia promé ku elekshon, pero henter un siman promé ku elekshon, el a bin Aruba pa bin business breakfast, business lunch i business dinner den e restaurantan di mas karo i eksklusivo di Aruba. Anto nos a trese esaki pa bo, pero e ora nos a komprendé ku ami Becerril a bisa mi tin un investigashon atministrativo, no kontra dje. administrativo. Pero fraccion di avp a solicita un reunion cu Minister President publico p'e bin Staten bin duna cuenta di e onderzoek cu ta andando na Arubahuis pa Parlamento haña kico ta kico. E onderwerp ta Verzoek fractie avp voor een openbare vergadering onderzoek financiële onregelmatigheden bij de Arubahuis en vertrek van de gevolmachtigde minister. Asey ta titulo di e peticion, e carta. Pero. A bin un karta bek ku ta bisa, Geachte voorzitter, naar aanleiding van het hierboven vermeld verzoek van de AVP-fractie bericht ik u dat de procedure omtrent het onderzoek bij het Arubahuis nog niet is afgerond. In dit stadium is het niet opportuun om over het onderzoek een openbaar debat te voeren, aangezien dit het onderzoek kan aantasten. Zodra, zodra de procedure afgerond is, zal ik de Staten hieromtrent informeren. Meester Evelyn Wever-Croes, minister-president, minister van Algemene Zaken. Señora, e onderzoek ta kla kaba. Pero segun men pres, e onderzoek no ta kla. Awo men pres. Nos no ke bisa ku bo ta gaña pasobra nan ta bisa nos ku esei no ta zona bon. Pero anos no ta den e notisiero aki pa manehá protokòl di ningun hende. Aki ta what you see is what you get. Men pres. Si nos tin e e e e e e lista ei di unda Besaril a kome na Aruba, kuantu el a paga na euro, kuantu el a paga na florin, ta pasobra esei ta e onderzoek, señora. Ta parti chikitu dje. Ke men bo tin ku stòp di stòp stòp por fabor di Gaña mi di otro palabra. Bo tin un problema ku bèrdat. Si no, ta di unda nos a saka e kos ei? Ki dia el a manda e karta ei? Bintikuater di yüni. Bintitres a? A mi wak bon pa mi, nos tampoko un bai den gaña. No, binti, el a mand'é bintitres, pero el a yega bintikuater na stad. Sí, na registr'é, na registr'é. Na registr'é bintikuater. Ke men, señora, bon, bon por bai bisa ku e onderzoek no ta kla, siendo ku anos sa ke ta kla. Pakiko bo tin ku gaña? Kuanto mas bo ke rèk e asuntu di Besaril? Bo no por rèk e mas. Bo no por rèk e mas. Bo tin ku sali òf bo tin pa bisa ku bo ta haña bo ta kita un minister pa integridat òf bo ta wanta Besaril, anto di henter bo gobièrnu ta bai kas pa falta di integridat. Pasobra e onderzoek di CD ta kla. Pero bo ta keda hunga ku nos te ora nos sak'é papa, anto ora bo ta bisa ku nos a daña e onderzoek. Ta p'esei nos ta wardando. Pasobra nan tampoco bo keda want'é, no? Pasobra nan tambe keda want'é. I manera bo sa ripará, bo sin muchu amigo mas. Ke men, si no, nos ta lòs komer dia, anto pa nos amigo sali bisa, El a lòs. Ai carai. Ta si con Ai carai. Na hasi cos ta bisa primer minister. Na, Si gobierno sa. Web a aumenta 59% di e prijs di awa pero ai carai. Ai carai. Na no bisa gobierno. Anto nos si cu kere bo. Ta bisa bo. Bai hoga ya banda. Ruman. Nos tin cu bay pasobra bo mesa aki nan meteo a pronostica ayera antayera henter dia na television cu ken cu awa cu ta bay bin mal tempo e homber bak meyer di entre 30 cu 50 inch di awa nos ta bay Ah haya milimeter so. Milimeter ta ata inch ta ta milimeter di awa. Milimeter. Ni fu ni fa. Ata awa ta basha awa awo. Awo mi sa si bak meyer bo mes sa ta edad no mucho yong ma por ta el a mes e dia pasobra awe awa ta yobe. Na nort awa ta basha. Ke ayera ku bo a pronostica un nada un pasa. Ke ben por fabor Ursel manda Marco di Berg bai traha. Stop ku e wega nei. Stop ku boso wega politico. Sea ku bo ta mustra ku abo ta diferente pero Ba bisa nos no ta nan pero. Bo ta siña diferente, ruman. Laga e homber bai traha. Mi ta preferá pa un rubiano pronosticá e kor robes, pasobra mi ta zundr'é na Aruba, ku mi ta mi ta paga un hende bula for Kòrsou bin Aruba pronosticá kor robes. Anto mi rubiano ta sinta na kas sin traha. Come on. Anto un un homber Anto studiá, profesional, no? studiá, profesional. Hopi mas studiá ke esun ku nos ta pagando hopi plaka pa bin Aruba. I pa pronosticá ku nos ta bai haña. 30 milimeter, entre 30 pa 50 milimeter di awa, que a mí nos vai ni 3 milimeter, awa ta yobe awe. Pero, laga nos bai, anto Moncho! Ay caray! Ay caray! Te mayan. Nada. Ahora soy yo quien vive feliz. Formé un hogar. Cuando te perdí, después, después yo te olvidé y te perdoné. Y no puedo hacer ya nada por ti, ya nada por ti, ya nada por ti.